Okay, no, mutakwamba. Okay. Tikulandirani abale mu nthawi You can inenso start. yakummawa. Tikulandireni papadera makamaka anthu ayenda kummawa pamene tikhale tikuonanso phunziro lina tsiku la lero limene Mulungu wathu akhala kutithandizira kuti tikhale nalo. Tikukhulupirira kuti wina aliyense wa ife tili bwino ndithu. Inenso ndili bwino kwambiri. Mulungu chisomo chake chatichulukira tsiku la lero. Moyo mphamvu zonse tili nazo ndithu. Tikukhulupirira kuti ndikumveka bwino kwa wina aliyense. Tisanayambe china chilichonse tipemphere kaye kuti Mulungu atitsogolere makamaka mu tsiku ili. Tipemphere. Atate wathu amene muli bwenzi lathu, tikuti zikomo kwambiri chifukwa cha mmawa wabwino umene mwatipatsa, nyengo yabwino komanso ndi mtendere wonse umene tili nawo mwa Khristu Yesu mwana wanu wokondedwa. Zikomonso chifukwa cha nthawi ino imene mukufunanso mutilankhule mu phunziro lina. Ambuye tikupemphani kuti mulole china chilichonse chimene chichitike pano chilemekeze ndi kukweza dzina lanu. Mulole kufuna kwanu kuchitike mwa Khristu Yesu mpulumutsi wathu. Amen. Yeah. Tikhala tikupanga paphunziro la kuti mizati ya mukachisi wa Mulungu. Mizati ya mukachisi wa Mulungu. Chifukwa cha mawiki ambuyowa amene takhala tikuonanso maphunziro ena makamaka okhudzana ndi za mukachisi. Pongotengeranso phunziro la wiki yatha imene timaonapo nkhani ya tsiku la chitetezero ndi zina zonse zimene zimakhala zikuchitika mukachisi makamaka tsiku limeneli. Tofuna tingozadzitsirekonso mu fundo izi za mizati mwayika kuti ikakhale ikukhala mukachisi yake. Kupira kuti Mulungu atithandize bwinonso makamaka kumvetsetsa mu chinthu chimenechi makamaka pa nkhani imene ya mizati ya kachisi wa Mulungu. Tisekula mabaibulo athu tizikhala ndi mabaibulo pafupi chifukwa ine pamalo ndili pano ndiye pali mphepo ndi mwina zizindivuta kuchita hodi baibulo ndi kuchitanso hodi zinthu zina zimene ndili nazo pano. Ndi aliyense ndipanga kuti baibulo linakhala pafupi lachichewa lizikwanisa mwina kugawana vesiwo ndi kumathandizana makamaka mukuwerenga. Tisekule Chivumbulutso chapter 3 verse yake 12. Pachokere makamaka kambirano wathu wa tsiku la lero. Paraphrase. Verse 12. Wina aliyense amene alomasuka akhoza bawerenge. Paraphrase verse 12. Alipo amene ndi Bible wafupi. Lachizungu basi. Okay, ndedi ngowerenge. Tangweza ndi Bible ya phone man Simon. Ngamu na phone. Okay, aba zabuna bwino ndiwerenga ababe. Mano mwina kusogolo kuti zithandizana. Chivumbulutso 3 verse 12 akuti iye wakulakika ndidzamuyesa iye mzati wa mkachisi wa Mulungu wanga, ndipo kutuluka sadzatulukamonso. Ndipo ndidzalemba pa iye dzina la Mulungu wanga ndi dzina la mzinda wa Mulungu wanga la Yerusalemu watsopano utsika mmwamba kuchokera kwa Mulungu wanga ndi dzina langa latsopano. Kwambiri kumene khali kukhuzapo kwambiri ndi chakumtunda kwa vesi. Iye amene ali olakika ndidzamuyesa iye mzati wa mkachisi wa Mulungu wanga ndipo kutuluka sadzatulukamonso. Ndilekeza pamenepo chifukwa kwinako ndi nkhani inanso yayikulu imene ikhoza kutengera nthawi yayitali. Ndingolekeza
pamene ndikubaonesa iye amene alukulakwika ndidzamuyesa nzati mkachisi wa mulungu wanga ndipo pasadzatuluka moso ndi chimene chayipambira pamene mukayiona vesi imona kuti ikuonesera kuti palibe maulosi ena amene akuyenera kukhazikika kapena kuti amene akuyenera kuonetsedwa makamaka mu nthawi ya kumapeto chifukwa ikumveka bwino ndithu kunena kuti iye amene alukulakwika ndidzamuyesa chimene sichikuonekera kuti ndi chinthu choti chikuchitika pa nthawi ino koma ndi chinthu chimene chikubwera kutsogolo kwathu kuti pakuti adzamuyesa iye kukhala ngati mizati mkachisi. Komano fundo yakoyambirira imene ndikhale mwina ndikuyikhudza kwambiri ndi nkhani ya kulakika chifukwa ndi nkhani inanso imene imakhala yofuta makamaka pa umoyo wathu kunena kuti kodi ifeyo tingagonjese bwanji kapena kuti tingalake bwanji mphamvu ina iliyonse imene ili ku dziko lapansi. Mwina ndi funso linanso limene limakhala lofuta kwambiri. Tikawerengako makamaka Yohane chapter 16 verse 33 mwina madesi ena ndizikuchula sikwanisa kuwerenga chifukwa cha ubwino wa nthawi. Yohane chapter 16 verse 33 Yesu Kristo ananena kuti akuti muzakhala nacho chifundo chachikulu mu dziko lino lapansi. Mano Kristo ananena kuti ineyo ndayilaka kale chani mphamvu ya dziko lonse. So amauza anthu ake amene makamaka akumutsatira kunena kuti dziko lapansi kuli mavuto ochuluka amene tikhale tikukumana nawo amene zikuyenera kuti zidalire ife makamaka kwekabe ndikugonjesa makamaka zinthu ngati zimenezo. Mbali inanso tikawera ngati Yohane chapter 16 verse 1 kulekeza 3 Yesu anawuza ophunzira kunena kuti mwina ndikuwuzeni kuti mwina mungambe kukhumudwitsidwa kunena kuti muzatulutsidwa m'masunagoge plus apo ena sazafuna kukuphani chifukwa choti mwakhulupirira ine. Zonsezi zidzachitika chifukwa chonena kuti anthu sakuziwa Atate komanso sakuziwa Khristu. So zonsezi zikungochita point kunena kuti kuli vuto lalikulu limene ku dziko lapansi likudalira anthu amene ali mwa Mulungu komanso mwa Khristu kuti akakwanise kugonjesa ndi kuyimabe mu moyo wachani wangwiro. Mbali ina tikawerenganso mu Chivumbulutso chapter 20 verse yake 4 timaona apo kunena kuti akuti Yohane anaonesedwapo gulu la anthu akuti iwo odulidwa makosi chifukwa cha umboni wa dzina la Yesu, kusonyeza kuti ingakhale mmene ife tikukapulumuka tikhulupirira kuti sitipulumuka mwina mu umoyo wa mtendere okhaokha pazipezeka kuti pali zovuta zina zambiri, komabe ndikukhulupirira kuti zovuta zonse sizimene zingatipange ifeyo kusiya chikhulupiriro chimene tili nacho mwa Mulungu. Tikaonanso mbali ina tiona kunena kuti si mbali mwina ya masautso yokha ngati mwina mavuto amene tikuyenera kuti tagonjese. Tikawerenganso mu buku la Efeso chapter 4 verse 14 pakuonekanso kunena kuti pali zinthu zina mphepo ngati ya ziphunzitso zimene zikhale zikubwera ku dziko lapansi, ziphunzitso zimene anthu ena ake zachosa pa Mulungu ndi kuwapititsa mu magawo ena osayenera makamaka pa chikhulupiriro choona. Lero tikaziomba mkota zonsezi muona kuti ndi magawo ena azovuta zimene munthu akuyenera kuti azigonjetse ndi kukapezeka makamaka oyimabe pamaso pa Mulungu. Komano monga ndinafunsa koyambirira kuja kunena kuti kodino ife kuti tigonjese zinthu ngati zimenezi tikuyenera kuchita chiyani, tingatani kuti tigonjese zinthu ngati zimenezi. Pali mayankhoso ena amene akupezeka mu mabuku ngati awa. Pali Aroma chapter 16 verse 20 kupya kuti iso sindiwerenga. Aroma chapter 16 verse 20 Bible limanena kuti akuti Mulungu wamtendere adzaphwanya Satana, aphwanya Satana kunsi kwa mapazi anu lero lino. So tikayionanso verse imene imaperekabe mfungulu onena kuti si munthu amene akuphwanya mphamvu ya Satana, komano akunena kuti Mulunguyo wamtendere ndi amene azikhala kutiphwanyira ifeyo mphamvu yonse ya Satana lero lino. So pana paliponse amene tikuyenda mu moyo wa nthawi inoyi ndiye kuti Mulungu akhala akugwira ntchito imeneyi kuti chosera zopunthwisa zonse makamaka ndi kuti pasa chigonjetso chake. Kungopherezaso apo mu Genesis chapter 3 verse 15 tikupya kuti verse imene yakhala ikudusidwa kwambiri makamaka kunenedwa mu magawo ochuluka kunena kuti mbewu ya mkazi imene ali Khristu malinga ndi Agalatia chapter 3 verse 16 mbewu ya mkazi Khristu akunena kuti ndi amene anayenera kuti azaphwanye mutu wa chani wa chinjoka kapena kuti kulalira mutu wa chinjoka.
ndi zina mwa izo zimene zimangonesera kuti si mphamvu yonena kuti munthu ayigonjesa yekha, komano ndi mphamvu yonena kuti wina wake achita kumgonjesera amene ndi Mulungu. Tikawerenganso mu Yohane chapter 15 verse 4 pali kutsimikizika kumene Yesu Khristu ananena kunena kuti ifeyo sitingakwanise kuchita kanthu kena kalikonse ngati iyeyo sangakhale mwa ife, chifukwa kunena kuti iyeyo ndi mpesa weniweni ndipo ifeyo tili ngati chani nthambi. Ndi pokhala nthambi ife tikuyenera kuti tizilumikizitse mwa iyeyo. Popanda kuzilumikizitsa mwa Khristu ndikhulupirira kuti palibe ngakhale chinthu chimodzi chimene tingachite. Plus hapo 1 Yohane chapter 5 verse 4 kulekezanso 5 amanena kuti ife amene tili mwa Mulungu akuti tikuyenera kuti tilake, tili nayo mphamvu yakulaka dziko lapansi. Ndiye pali funso ngati pa verse 5 akunena kuti kodi oyalakayo ndiye yani, koma kuti iye Yesu amene akhulupirira kuti Yesu Khristu ali mwana wa Mulungu. So mukachionanso chapter chimene chichi mwachidwi mukaona kuti amakamba za anthu enanso okana Khristu amene kwambiri akuchokera mu chapter ngati chapter 3 chapter 4 amene anaoneseranso kuti ndi anthu onse amene akukaniza umoyo wa Khristu kukhala mu mitima yawo kapena mzimu wa Khristu kuwatsogolera. Lero pambali isa kuonesera kuti anthu onsewa amene sangakwanise kugonjetsa mphamvu ina iliyonse ya Satana. Mbali inanso tikaonapo ngati chivumbulutso chapter 12 ndingopeka zitsanzo za izo zimene zingatithandizire kuti tigonjetse. Chivumbulutso chapter 12 verse 17 inaonesera kunena kuti chinjoka chikhala chikukwiya makamaka ndi mpingo wace, ndipo chizikhala chikuchita nkhondo ndi onse otsala amene akusunga malamulo ake nakhala nawo umboni wa Khristu Yesu. Ndiye tikaona Yohane polemba zimenezi sanangowasiya anthu makamaka mu malere kuti asadziwe chimene angachite kuti agonjetse. Tikabwerera mu mabuku ake makamakaso buku la 1 Yohane chapter 4 verse 4 anaperekapo mfungulo onena kuti akuti ifeyo ndife tiana tochokera kwa Mulungu ndipo tinayilaka mphamvuyo chifukwa choti iyo kukhala mwa ifeyo aposa iyo okhala m'dziko lapansi. Ngakhale kunanenedwa kuti tsoka mtunda ndi nyanja oyipatsika komweko, komano kuthekera kulipo kunena kuti ife tikhoza kugonjetsa chifukwa amene ali mwa ifeyo umene uli umoyo wa Khristu Yesu upezekanso kuti ukupambana makamaka mphamvu yonse ya oyipa imene ingakhale. Mwina Pauloso anaperekaponso chinthu china chimene tikuyenera kuchisatira kunena kuti mwina tikagonjetse mphamvu zonse zimene ndikuzinenazi kuti tikayime ngati misachi. Akunena kuti mwa Filipi chapter 4 verse 13 akunena kuti ndikhoza zonse mwa iye amene amandipasa mphamvuyo. So tikaona kunena kuti palibe mphamvu ina iliyonse imenenso Paulo akuiona kuti inganthandizire iye kutani kupambana kapena kuzikonza zinthu zonse zimene zilizokusa kudziko. Komano akunena kuti mwa iyeyu mwa Khristu amene amapereka mphamvu amene angamuthandize makamaka zofuna zonse zimene zilizokulapasi. Kunena kuti pali njira imodzi yokha imene tikhoza kugwiritsa ntchito makamaka kukhala atumiki lake, ndiyo malingana ndi mavesi ona kale kunena kuti kukhala mwa Khristu kapena kukhazikika mwa Mulungu, kwa Mulungu yena amene akatipangitsa ife makamaka kutusa muzovuta zina zonse. Ambiri ndikukhulupirira kuti akhala akuyankhula kunena kuti pali zambiri zimene tikhoza kuchita kuti tigonjetse makamaka mphamvu ya oyipa ya Satana. Nkhani ena mwina azakudya zimene timadya yakhala imeneyo kuponda kwambiri mauthenga amene wawaza kudya ngati mbali imodzi yopezera chipulumutso. Panali ena amafika pomayankhula kunena kuti pali zakudya zina zimathandiza munthu kupalipa ngati pena alili galiki ayo amadya kwambiri galiki akuti munthu umakhala olimba mtima. So ifenso timaziyesirira at least nthawi imene yazovuta zikubwera kutsogolo mwina tizakwanisa kutani kukhala olimba mtima opanda mantha. Komano ndikamawerenga bwinobwino pake ndimapeza kunena kuti onse amene ali mwa Khristu sanapatsidwe mzimu wa umantha kuti akachite mantha, komano tinapatsidwa mzimu wa umwana umene tifuna nawo kuti apanati malinga ndi Aroma chapter 8. Zonsezi zimakhala mfundo zopanda pake zimene anthu amazimvetsera kuti zikhoza kupa azikidwa mu Kristu Yesu. Chinacho imene ingachite kaya amakaniza kupita kumamalo amacountries akakhala kumene kujapawo madaina kumasokoniza zikakhale njira yabwino yoti agonjetsere mphamvu ya zoyipa zonse. Koma ndikhulupirira kuti ambiri akhala akusiyesa kumamuona kuti
zikumbumtima zawo zakhalabe zili zolakwika zili zosakonzeka. Bali naso ikaona ngati mwa Roma chapter 8 verse 37 Paulo anayankhulapo fundo ina imene imatisangasa kwambiri akunena kuti ifeyo we are more than conquerors, kapena kuti ndife oposa agonjetsi a dziko. Mu vesi anayankhula muchichewa kuveka kuti akuti tilaka mwa iye amene amatikonda, tilaka mwa iye amene amatikonda. Muona kunena kuti amene amatikonda yandi ndani? Mulungu. So mwa iyeyu tilaka bwanji? Chifukwa choti iyeyu ali mwa ife tikakwanisako makamaka kugonjetsa zina zonse. So monga tikunena kale kunena kuti sisi tikugonjetsera kuti tikayimire ngati mizati mukachisi ya Mulungu ndiyo kukhazikika mwa Khristu Yesu. So tilati tibwerere ku vesi chamuona kunena kuti iye wakulakika ndidzamuyesa. So pakuonekera kuti iye amene akukhala mwa Khristu manja chifukwa kuti kunena kuti kulaka zikutanthauza kukhala mwa Khristu, ndoti iye Yesu amene akukhala mwa Khristu akuyenera kudzayesedwa ngati yani mzati mkachisi wa ndani wa Mulungu wace. So mbali ina tikufuna noti yambe no kuona kunena kuti kodi tikamanena kuti mizati timakhala kuti tikukamba chani, mizati ndi chani? Makamaka malingana ndi vesi ili monganso kuli mutu wa phunziro lathu. Lero ndikukhulupirira kuti sitingakwanise kukambapo mzati tisanakambe kunena kuti mzati umagwira ntchito yanji. Tikaona mzati ntchito yake ndionera kuti umachita hodi kapena kugwiriziza chikhoma kapena denga la chinthu. Khoma kapena denga la chinthu limakhoza kugwirizidwa ndi mzati. Lero ndikukhulupirira kuti sitingambe kukambapo za mzati tisanakambepo chinthu chimene mzati ukuchigwira kuti ndicho chiyani. Chimene ndi chimene tikufuna kuti chizindikire kale kuyambira kuti mzati umagwira chani. Ifo tikaona vesi kunena kuti akuti iye amene alakika tidzamuyesa mzati mkachisi wa Mulungu. Kusonyeza kuti mzati chichikugwira chinthu chine chake chimene chikutchedwa kuti chichani chikachisi. Lero yambaka itaona mbali imene iyi gawo limene ili kunena kuti chimene ikugwira chenzati chani. So ndisanayambe kukambapo za chimene yagwira mzati ndipafuna ndingoyankhula kunena kuti tikaliona buku la chivumbulutso malingana ndi chivumbulutso chapter 1 verse 1 timapeza kunena kuti chivumbulutso limene Atate wa Ambuye wathu Yesu Khristu analivumbulutsira kwa mwana wace. So mwa mwana wace no mwana wace akutenga vumbulutso luseli ndi kuligawira kwa ngelo then akuwauponya kuchani kumpingo wonse wa anthu okhala pa dziko lapansi kuti azindikire chimene chili choyenera cha. Then kamuona tiona kunena kuti buku la chivumbulutso kwambiri lakhala likulembedwa ngati mu mafigures muziphiphiritso kapena mu zinthu zina zongofanizira chabe. Tikaona muli mafanizo ochulukitsitsa, muli nkhani ya mwana wankhosa, muli nkhani ya zamoyo zinayi zimene zimaonekera kuti ndi makerubi malingana ndi Ezekiel chapter 10. Komanso muli nkhani ya zirombo zimene nkhani yake tiona kunena kuti timaziwa kale kuti mwina si nkhani ya zirombo zenizeni. Mwinanso muli nkhani zambirimbiri tingonene zophiphiritsa zimene tikhoza kuzipeza amenewo. Nkhani ya mkazi ngati chapter 12 ya chivumbulutso zimene zili ndi ziphiphiritso zina. So tikaonesesa tikabwerera mbuyo tipeza kunena kuti bukuli amene akuyankhula ndi Khristu Yesu. Ndiye tikamufufuza Khristu makamaka mabuku ena kapena anali pa dziko lapansi tikapita ngati Mateyu chapter 13 verse 34 tipeza kunena kuti Khristu Yesu akunena kuti amakonda kuyankhula zinthu mu mafanizo. Popanda mafanizo sanayankhulapo kanthu. Lero cholinga chenicheni cha Khristu Yesu chinali chonena kuti anthu onse amene ali ngati nkhosa zake, chifukwa Bible limanena kuti onse amene ali nkhosa zake amamva mawu ake namatsata, okhawo azikwanisa kutani kumva kunena kuti kodi Khristu akutanthauza chani. Ndiye ndi chikhulupiriro chichi ndikukhulupirira kunena kuti mizati imene ikunenedwa mu buku la chivumbulutso si mzati weniweni umene mwina mwake timayiganizira ngati apa nyumba, komano mwina ili ndi chinthu china imene tikhale tikuchiona. Plus apo ndioti chikachisiso chimene chikukambidwa pamenepa monganso tinaona mu magawo ena wiki yatha imene brother Daniel amaphunzitsapo nkhani ya tsiku la chitetezo imene imaonapo nkhaniso ya kachisi kuti ndithudi kumwamba kulibe chikachisi china chake chotoziwika kuti ichi ndi chimene Mulungu akumakhalapo. So ndingokhalabe ndikudzadzitsirabe mu mbali ngati zimene zizi, komano si wonse amene azikwanisa kumvetsetsa fundo zimene zizi. Ndikudziwira kuti okhawa amene ali mwa Mulungu, okhawa amene ali mwa Khristu ndi amene akakwanise kutani kutola chimene Khristu akufuna kuti ifeyo tiziphunzira. Tikabwera mu 2 Korinto chapter 4
verse yake ya 3 kulekeza 4 akunena kuti pali ndithu kuwala kwina kumene kukuyenera kuti kufikire ana ake amene akukhulupirira Khristu. Komano pali kagulu kena kuwala kumene kukusikulandira. Chifukwa chani akunena kuti Mulungu wa nthawi yapansi pano kuti waphimba maganizo awo kuti asakhulupirire. Zimene zikungopereka achitotchezo kunena kuti pali kagulu kena kamene sikanakhulupirire Khristu. Kakonza kumamvetsera Bible komano sikangakhonze kumvetsetsa kunena kuti kodi Bible likutanthauza chani. Chifukwa chani akana kukhulupirira amene ali kuwala kwenikweni amene akuyenera kuwalira chani ku mitima yawo amene ye Khristu Yesu. Tifuna tiyambe ndi chimene mzati ikuchigwira kuti kodi chimene chichi ndi chani. So tikachiona chankulira kale kunena kuti ndicho chikachisi. So funso lamoyambirira mwina limenenso libwere pa nkhani imene ya chimene mzati yakugwira ndiyonena kuti kodi tikamakamba kuti kachisi muchizungu imene ikugwiritsidwa ntchito kuti temple. Tikamakamba za nkhani ya temple imenenso mbali ina imaonesedwa gawo ngati la mbali ina imatha kutchedwa ngati sanctuary, mbali ina imakhoza kutchedwa ngati tabernacle. Kodi zinthu zimenezi kachisi amene yuyu amakhala kutanthauza chani. Ngati kachisi limakhala kuti kukamba chani, temple ndi chani. So nditafufuza bwino lomwe ndimapeza kunena kuti tikamakamba nkhani ya temple timakhala kuti tikukambapo malo amene ali special, malo amene ali apaderadera, amene amayikidwira kuti ndi malo amene Mulungu akuyenera kupezekapo, malo oyera amene Mulungu akuyenera kupezekapo. Ndikafufuza ma dictionary ena zimaonesa choncho kunena kuti malo amakhala kuti opatulika ndithu. Chizungu china chimatogwiritsa ntchito kuti a sacred place dedicated to God. Malo amene ali oyera amene ayikidwira special kunena kuti awawa ndani ako. Mafunso ena amene amandipeza ndonena kuti kodi no chimene chikupangitsa malo amene wakukhala oyera kapena kuti malo opatulika chimakhala chiyani. Malo amene amatchedwa kachisiwa chimene chimapangisa kuti malo amene akhale oyera akhale opatulika nkhani yake yeniyeni imakhala chiyani. Ndimafuna kaye tiyambika taona zitsanzo za malo amene wawa mene Mulungu anawawuzira makamaka ana a Israeli pogwiritsa ntchito Exodus chapter 25 verse yake ya 8. Kuwerenga Exodus chapter 25 verse yake ya 8. So amene ali kuthekera aprogram kuwerenga 25 verse 8. So amene ali 5 say it Exodus. Okay. Kuwerenga apabe Exodus chapter 5 verse 8 akunena kuti ndipo andimangire malo opatulika kuti ndikhale pakati pawo. So Mulungu ndi amene analamulira makamaka ana a Israeli kudzera mwa Mose kunena kuti ana a Israeli atani amange malo opatulika kunena kuti Mulungu azipezeka chani pakati pawo. Ndiye tikaona malo amene wawa opatulikawa Mulungu anayankhulapo chinthu china chimene chimandipasa chidwi kwambiri makamaka ku buku ngati la Leviticus chapter 26 verse yake ndiyo ya 2. Ndiwerengaso apapa Leviticus chapter 26 verse yake ya 2. Anawuzapo chinthu china chimene akuyenera kuti azichita nacho mosamalisa makamaka ndi malo amene wawo opatulika. Leviticus chapter 26 verse akunena chonchi samalo amene wawo opatulikawo panawuza kuti akuyenera kumachita nawo chonchi. Verse 2 akuti musunge masabata anga ndi kuchitira ulemu malo anga opatulika ine ndine Yehova. So tikaona verse yakunena kuti anawuziza kuti kumeko kwazisungira ku sabata yake mukhazikika bwino kapena mosamalisa bwino. Mbali inanso akunena kuti azichitira ulemu malo akewo amene ndi opatulika. Mchizungu agwiritsa ntchito kuti you should sanctify my holy place. Mukuyenera kuti inuyo muzipanga kuti azikhala oyera apaderadera because ndi malo amene Mulungu asankha kunena kuti ndi oyera kuyerekeza ndi malo ena onse. Mango ndipasa chidwi kunena kuti chimene chikupangisa
malo amene wakunganena kusakali kuti akhale woyera kuti aziposa malo ena onse ndi chani. Chifukwa ana Israeli ndikhulupirira kuti anali ndi malo ambiri amene akumadusapo, amene akumakhalapo pulasapo m'manyumba mwawo, komana akunena kuti malo awawa akhala apaderadera oyera kuposa chani malo ena onse. Ndi pali chitsanzo china mwina ndisanafike kuyankho ya chimene chimapangisa malowa kukhala oyera. Chitsanzo china ndi ngati 2 chapter 6 verse yake ya 20 mpaka 21. Paliso chitsanzo china cha malo ena amene sanamangidwa. Kwa oyamba amene tikuwaona ndi amene Mose makamaka anamanga makamaka mu chipululu muja. So number 2 tikuonapo gawo lina limene so wina sakumanga amene ndi Solomon. Ndiye tione kuti za malo amenewa anayankhulapo chani. 2 chapter 6 verse yake ya 20. Verse 20 akunena kuti maso anu atsegulire nyumba iyi usana ndi usiku, malo amene munanenako kuti mudzayikako dzina lanu, kuti mumvere pemphero limene kapolo wanu adzapempha kuloza konkuno. Verse 21. Ndipo mverani mapembedzero a kapolo wanu ndi a anthu anu Israeli popemphera iwo kuloza konkuno, ndipo mumvere inu mwamba mokhala inuyo, ndipo pakumva inu mukhululukire. So mukaona akukambapo za malo amene Solomon atamaliza kumanga kuti amapereka ano pamaso pa Mulungu, ndi amayankhula mawu awo kunena kuti inuyo Mulungu ndi amene mudanena kuti timangepo malo okhazikika kuti muzipezeka. Ndi akunena kuti nthawi yonse imene anthu abwera pamalo apapa akupemphera kuloza malo awawa, inuyo Mulungu muzitani muzimva. So zikungondipasa chithunzi china kunena kuti kodi ino ndiye kuti anthuwa akapemphera ali ku nyumba kwawo asanaloze malo awawa ndiye kuti mapemphero awo samamveka. Chifukwa vesi ikunena kuti akaloza malo awawa ndi pamene nakunena kuti china chilichonse chimene akupempha chizikhala kuti chikutani chikumveka. Popanda kuloza malo awawa ndiye kuti anthu anayikidwa mu chithunzi choti ndiye kuti mapemphero awo kwa Mulungu sangamveke. Pali chitsanzo china ali ngati Daniel chapter 6. Upeza kunena kuti Daniel ali ku Babulo ku kapolo, akuti mene panatulukapo lamulo lonena kuti ina aliyense kwa mwezi asakhalisa kupemphera kwa Mulungu ina koma kwa mfumu yekha. Akuti Daniel analowa mu chipinda chake natsekula mawindo nawaloseza mu Yerusalemu. So zimapereka chithunzi china kuti anthu anali ndi kamvekedwe kena kosiyana kwambiri mwina ndi mmene tikumazimvera mu nthawi ino. Ikunena kuti akuti amafika potsekula maziniya ndi kuwalozeza kuchani ku Yerusalemu. Mukaona chifukwa chani akuwalozeza ku Yerusalemu. Ku Yerusalemu ndi kumene kunali malo awawa amene ali opatulika amene anawonongeka mu nthawi imeneyi. So zimapereka chithunzi kunena kuti anthu nthawi zonse akamapemphera gawo lawo lililonera kuti ayang'anizane ndi malo awawa. Akangopanda kuyang'anizana ndi malo awawa akuti ndiye kuti mapemphero awo simaoneka ngati kuti sakumveka. Eno ile kusolira apa ndionera kuti kodi Mulungu wathu amene siye timakhulupirira amapezeka pamalo amodzi pokha onena kuti tikhozana kuti tikayang'ana uku tikachita special ngati malo awa ndi amene Mulungu akupezeka, tikapita side iyi Mulungu sangapezeke. Mafuna kuti tionepo so magawo ngati amene kodi Mulungu amene yoyo anali olokeka makamaka pamalo amodzi kunena kuti mbali ina sitingathe kumpeza. Komano mwina ndisanayambe kuyankha ngati funso limeneli ndimafuna tingokumbutsaniponso makamaka za pambali ponena kuti ena amanzowa Mulungu ndi wamphamvu, ena amanzowa kuti Mulungu ndi wosha, ena amanzowa kuti Mulungu ndi woweruza, ena amanzowa kuti Mulungu ndi mfumu ya mafumu. Komano pali magawo ena amene amasangalatsa kwambiri ngati makhalidwe a Mulungu. Khalidwe loyambirira kunena kuti Mulungu ndiye chikondi. Limene lili ndi limene likuyenera kuona khalidwe lofunikira kwambiri akapalidwe naye kunena kuti Mulungu ndi chikondi. 1 chapter 4 they say if yosakuona sasiya kuti Mulungu ndi yani chikondi. Plus apo gawo la namba 2 wabwino pambali pa zina zonse zimene amazikamba anthu kuti Mulungu ndi wosha, Mulungu ndi wononga. Komano kwa ife amene tili ana ake kuti Mulungu wajani wabwino malingana ndi Marko chapter 10 verse yake ya 18 imene Yesu ananena kuti chani wabwino kwati ali wabwino ndiye mmodzi ndiye Mulungu. Tikaonanso mu gawo lina mu character ina timapeza kuti Mulungu ndi woyera. Chifungu chapter 15 verse yake 4 imene akunena kuti Mulungu yekha ndi amene ali otani oyera. Verse ikakhabe ikundithauma kunena kuti Mulungu wathu woyera mu gawo lina limene mwina
tikhoza so izukuba choncho kuti tikanatha kubereka umano ndikuthamangisana ndi bwino wa nthawi ya semezi Aya Enoch. yes You yes can utamawerenga nthawi ilipo. okay chabwino Yeah, you can uh, call out utawapirira mpaka ndikuti half 8 or just don't. Usually nene mafika mpaka 9 koma nozima kutengira okay how long is your lesson. Koma ngati ungaimalize mwachangu it's okay also. Sure. okay chabwino Just make sure kuti point imene you want to express just exhausted. Yeah. chabwino tikawerenga timakamba za chivumbulutso chapter 15 ku gawo lina kuti mulungu amadziwika ndi khalidwe lotani Sara 15 Yesu yake yafuwa kunati ndani adzakhala osaopa ndi osalemekeza dzina lanu Ambuye chifukwa inu nokha ndi woyera chifukwa mitundu yonse idzadza lambira pamaso panu kupeza zolungama zanu zionetsedwa. So tikaona kuita ndi manenera mucha kunena kuti mulungu wathu gawo lina woyera makhalidwe ake. Tikaona makhalidwe aratu awawa ndi amene amapanga munthu kukhala kuti ali pamadera makhalidwe amene wasakupezeka somwe wina Yesu kaya anthu amakhala ndi mphamvu kaya anthu amakhala ndi nzeru kaya anthu amakhala ndi inasosi koma tikaona makhalidwe awo achiyero makhalidwe achikondi tikaonano kodi mulungu amene ali wabwino koyera komanso wachikondi amapezeka kuti tikawerenga mwina Yesaya chapter 66 verse yake ya 1 kuti tione kuti kodi mulungu amene tingapezeka amapezeka kuti verse 66 chapter 66 verse 1 kuti ati Yehova mwamba ndi mpando wanga wachifumu ndi dziko lapansi ndi choyikapo mapazi anga mudzandimangira ine nyumba yotani ndi malo onyenera kupumula ali kuti. So tikaona verse kunena kuti mpando wachifumu wa mulungu kapena kukhazikika kwambiri kwa mulungu kuoneka kuti ndi kumwamba chifukwa kunena kuti pasi pano ndi mapazi ake ndi kumapetopeto kakufunsa kuti inuyo mudzandimangira ine malo otani oti mwanjira ina sikungopeka chitutu zinati ingakhale kuti tamanga malo okongola bwanji pa dziko lapansi ndikuacha kunena kuti malo ndi opezeka mulungu komano sikupereka nzeru yokwanira bwino chifukwa zikuonetseranso kuti malo amene osangakhale okhazikika chifukwa mulungu anachita choose kunena kuti malo ake ndi yani ndi kumwamba kumene kuli ngati chipando chake chachifumu. Ndiyeno ufunso kumanena kuti kodino pokhala kuti mulungu mpando wake wachifumu uli kumwamba ndionera kuti mwina nosangakwanise kupezeka kwina amangopezeka kumweko kungodzadzitsiraponso pa nkhani ya kumalo kumene akupezeka tikawerenga ngati so Daniel chapter 7 verse yake ya 9 matsika musitimapeza kuti Daniel anaonesedwapo masomphenya makamaka ndidamuna zinayi zimene zimayimenya kunena kuti akuti ali mkati mwa kuona anaonapo akuti mipando yachifumu ikukhazikika kumwamba ena anaonapo nkhalamba yakale lomwe itakhala pamenepo ndipo kuweruzana anadani anakhalapo ndi chiweruzo chinaperekedwa. Leno tiona kunena kuti mpando wachifumu umene ukungozazisidwirabe ndi Bible kunena kuti ukupezeka kumwambe. Muli mavesi ambiri amene mwina ndikanatha kukamba ngati m'buku la Masalimo imakamba zoti kumwamba ndikokhalako mulungu amapezeka kumwamba plus m'buku la Mateyu Yesu Khristu sananena kuti ngakhale tikamalumbira akuti tisamatchule zakumwamba chifukwa kumwamba ndi kuti chipando chake chachifumu. Leno funso kumakhala kunena kuti kodi mulungu ameneyu analongeka kuti amapezeka malo okhawa sangakhozenso kupezekanso malo ena. Yeremiya chapter 23 verse yake ya 23 pali yankho limene litithandizire makamaka kupetsetsa. Tikumbukire kuti cholinga chimene ndikufuna kuonesera machesiwa ndichonena kuti ndikapemphere kunena kuti kodi malo amene wawo amene ali kachisiwa amene tikuwataona kuti oyera ndapatira chimene chimawapanga malo amene wakukhala kapatira oyera tishani zimene tikufuna kuti ndikazitokole then pafuna kuoneka ekhalidwe lako verse yake 23 kodi mulungu ameneyoyo ndiolokeka pa malo amodzi kuti sitingakwanise kumpeza mu magawo ena kapena malo ena. Akunena kuti kodi ndine mulungu wapafupi
so likubwera ngati funso ati Yehova si mulungu wapatali. Verse 24, kodi munthu angathe kubisala mobisika kuti ndisamuone iye? Ati Yehova, kodi ine sindidzala kumwamba ndi dziko lapansi? Ati Yehova. So tikaona mbesi mulungu akupereka mafunso kuti anthu anayika chithunzi kunena kuti mulungu tikasiya kumalo awawa ngati ali kachisifa kwere ndi amwe kumalo ena kachisi anthu akuti amanena kuti kachisi wa mulungu. So anthu anayika ganizo bekuna kuti mulungu tikasiya kukachisi yake kumene tinamanka kuti popeza ali kumene kuchako holy place, most holy place mwinano sangatizekese kumaloina kapena mulungu ifuna ali kumwamba mwina sangakwanise kumenyerera zinthu zimene zichitika padziwa pasi kumano alinga ndi vesi kuonesa kuti mulungu amapasa chithunzi afunaya kuti kodi ineyo ndine mulungu wapafupi ukandipeza kuno kusikati kandipezanso kwina, kodi ine sine mulungu wapatali, kodi ine sindinazale kumwamba ndi dziko lapansi mwanji ina ine kodi sindipezeka posepose. Ndono mwanji ina tikaonapo mulungu amene sana sali lokuti kumangapanga kumalo amodzi amakhonza kupezeka amene azali ponse. Kalingaso tina ngati buku la Masalimo 137 ndi saka 78 imanena kuti idzanga kutsendera nsemani pakuti ndikazitengera kaya mapingu aida kuti alikanga ya kusipa dzinji akuone kopi yake inakhala kuipekelera mwanji aina tonse ikakalabanza kupezeka kwa mwisa amapezeka malo amodzi okha amapezeka posepose. Eno funso lina kumambo yalonena kuti kodi amene zimachitika bwanji kumapezeka posepose. Pereka ku Yohane chapter 4 verse yake ya 25. Yohane chapter 4 verse yake 24 25. Chapter 4 verse 24 25. Agora vamos fazer isso. Kodi chimene chimapangisa kuposeka simachitika bwanji, simatheka bwanji pasipezeka posipose. Verse 24 akuti mulungu ndiye mzimu ndipo mulambira iye ayenera kulambira mzimu ndi muchikondi. So tikaona verse 24 akunena kuti zimene zimapangisa kuti azikwanisa kupezeka pa gawo lililonse pamalo pena paliponse kuti iyeyo so tikanena zakuti Enoch. Hello. Yeah, umatalika mic. I don't know with a headphone kapena phone. Ukatalika kwambiri mawa kama taike. So yeah. Okay. Pamene wobora. Okay, ndimakambapo za nkhani ya mmene amapezekera mulungu kuti mulungu amene ndi mzimu. Chimene chimapangisa kuti azipezeka posepose ndi chifukwa choti iye ndi chani ndi mzimu. Malinga ndi Yohane chapter 4 verse 5 kuti mulungu ndiye mzimu mulambire mzimu ndi chani ndi muchoonadi. So tikakamba za mzimu ndi chinthu chonena kuti sichooneka kapena kuti sichogwirika komano ndichoti chimangopezeka pena paliponse. Mzimu ukhonza kupezeka pamalo pena paliponse somakhala ulilo kapena kuti sipamakhala mabariers kapena zolepheretsa zambiri zonena kuti zikhoza kupangisa mzimu umene wosapezeka. Tikaonano gawo lina mwina mafunso amakhaonera kuti tikukamba zoti mulungu amene imfanwa kwa chifumu kumwamba. Eno pomweponso tikukamba zonena kuti mulungu amene ndi mzimu. So zinthu zimakhala bwanji, tingazimvetsetse bwanji. Nimafuna kuti ndidzatsirepo ndi 1 Korinto chapter 15 verse yake ya 44 kuti tione kunena kuti kodi mulungu amene yuyu kukhala bwanji kumapezeka yemwe kumwamba mwakuthupi kukampeza komanso kupezeka pena paliponse mwa mzimu wace. Kodi zimene zizi tingazimvetsetse motani? Bafuna tingomvetsetse makamaka nature ya mulungu makamaka pa nkhani ya mzimu. 1 Korinto chapter 15 verse yake ya 44. Akunena chonchi lifesedwa mthupi lachibadwidwe liukitsidwa mthupi la uzimu. Ngati pali thupi lachibadwidwe palinso thupi la uzimu. So ngakhala papa Paulo akunenapo za nkhani ya anthu amene tikufa akuti timapezeka kuti pokufa timafesedwa mu thupi la chani la chivundi kapena kuti la chibadwidwe komano pouka tikuyenera kuti tiukitsidwe mu thupi la uzimu. Ndeno kumapetopeto akunena kuti pali thupi la uzimu ndi pali thupi la chani la chibadwidwe. Pali thupi la mzimu ndiye pali thupi la chibadwidwe. So tikaona thupi la chibadwidwe koyambirira ndi ife mwene
tili ngati anthu apa dziko lapansi kunena kuti thupi la chibadwire limakhala kuti lili locked kapena kuti lilibe kuthekera konena kuti likhoza kupezeka pena paliponse kaya ngati ukulowa nyumba mwakhomedwa iwe uli kunja ndioti ukuyenera kuti ugwiritse ntchito maki kuti utsekule ukapezeke mkatimo thupi la chibadwire silingakwanise kulowa pa chinthu pamene payikidwa bloko kuti lisalowe pamene tikalitenga thupi la mzimu ndionena kuti thupi la mzimu ndi kuthekera kunena kuti ngakhale pamalo palipotseka nyumba loko mulipotseka ikhoza ngopezeka kuti alichani ali mkati ndikumbukira nthawi imeneyo Khristu atauka kunena kuti tiona kuti koyambirira asanafe anali ndi thupi la chibadwire akakhala ndi ophunzira ake ndikuti mbali ina ikhala kuti sangathenso kupezeka komano ataukitsidwa mukuona kuti anaukitsidwa ndi thupi la uzimu chifukwa yani nthawi ina akuti anangopezeka zonena zoti ali pakati pa ophunzira aja munthu woti mwina anali kutali ophunzira kufika pomadaba kuti kapena mwina ndi mzukwa chifukwa choti samayembekeza kuti Christ akhoza kupezeka kuti wafika pa nthawi imeneyo pa nthawi imene anali makamaka ku nyanja anali nyanja ya Tiberia kumene anakuonesedwapo makamaka kwa ophunzira ake kunena kuti anthu anafika pozizwa kuti mwina ndi mzukwa so tikaonano nkhani ya munthu ameneyo amene ali mzimu lake na mwanjira ina amakhoza kuzipanga kupezeka malo ena komanso amakhozanso kuzipanga makamaka mwathupi kupezekanso malo ena so tikaonano chinthu ngati chichi makamaka pokhala iye ndi thupi la uzimu chinthu chimene chimamuyesera kuthekera konena kuti iye akhoza kukhala mu mitima ya wanthu komanso mu mitima ya angelo ake ida kunena kuti tikamakamba za mpingo wa Mulungu umene makamaka maferesi yetu studies tiona kunena kuti pakhala pakukambidwa kunena kuti palidi umene mpingo wake ndi anthu amene ali ndi moyo wake mkati mwawo so mafunsena namakhala ameneyo akhoza kupezeka bwanji mu miyoyo yathu gaulira ndi limene lingatithandizire kunena kuti Mulungu uyu ndi mzimu ali ndi thupi la uzimu so kukhala nawo thupi la uzimu akhoza kupezeka makamaka mu matupi athu so matupi athu zikhoza kuthekera konse kuti akakhale makachisi ake so mwina ndi ngodzazisirabe kumagawo ena ngati mene alili angelo chifukwa ena mwina akhoza kumafunsa kunena kuti Mulungu muli ali ndi mzimu ali ndi thupi la uzimu nanga angelo meso angelo sali ndi mizimu malingana ndi Aheberi chapter 1 verse 7 kapena Aheberi chapter 1 verse 14 ndenu pokhala angelo mizimu so mzimu angakhale mwa mzimu no muona kunena kuti tikachita trace bwino angelo mwina kumugwisa ntchito umoyo wa angelo amene anali wapamwamba Lucifer amene panakili kuti Satan muona kunena kuti na Yesu ale ali mzimu ndimati ukamayankhule umathatembenuka mutu wako hello ndimva yes hello ino ndimati ukamayankhule nthawi zina umayang'ana kumbali so mawu amatayika mumpweya sinangakuli mphepo so ziyankhula direct into the camera okay chabwino ndimakambapo za nkhani ya Mulungu ameneyu makamaka kunena kuti ali ndi thupi la uzimu ndiye ndimakamba zonena zoti pokhala nako thupi la uzimu ali ndi kuthekera konena kuti akhoza kukhala mkati mwa ndani mwa munthu kapena mwa angelo ndi funsono ndili mabwera lonena kuti angelo ndi mizimu plus aponso Mulungu ndi mzimu ndiye kodi zingatheke kuti mzimu angakhale mwa mzimu ndiye timafuna kuti tingonepo ma picture ena makamaka pogwisa ntchito umoyo wa Lucifer mu Ezekiel chapter 28 verse yake ya 13 ndi 14 verse 13 akuti unali mu Edeni munda wa Mulungu mwala uliwonse wa mtengo wace unali chofunda chako sadio topazi diamond beryl soham ndi asivi safiro nofeki paroketi ndi golide malingaka ako ndi akanzi ako anakutumikira tsiku lolengedwa iwe zinakonzekeratu verse 14 unali kerubi wodzozedwa wakuphimba ndipo ndinakuyika unali pa phiri lopatulika la Mulungu anayendayenda pakati pa miyala ya moto so
chapter chikumulongosola makamaka Lucifer kapena kuti ngelo amene iye amene anali wamkulu kuyekeza ndi angelo ena onse amene mwina timakhonza kuwafukula malingana ndi malemba. Tikunena kuti amene yuyu Mulungu anamuyika mu Edeni munda mwace plus apo china chilichonse chimene chinali cha mtengo wace wapatali chinali ngati m'manja mwace plus apo akanzi ake onse amene ikuonekera ngati chipingo chonse cha Mulungu akuti chinali ngati chikuikira ndani mkulu amene yuyu makamaka chifukwa ndi amene amakhala ngati kuti ali patsogolo pa angelo ena onsewa. Ndeti kabwiyano mu verse 14 akukamba zoti anali kerubi wodzozedwa. He was anointed cherub. So tikamanena kuti kudzozedwa kodi kumatanthauza chani? Mwachidule tikaonapo ngati mene ilili Machitidwe chapter 10 verse yake ya 38 tiona kunena kuti akuti Yesu Khristu amene anabwera pa dziko lapansi mpulumutsi wathu akunena kuti amene iye anadzozedwa ndi chani? Ndi Mzimu Woyera napita mu Yudeya monse nalalikira nachilisa onse amene anali amatinda nachita zozizwa zonse. So tikamakamba nkhani ya kudzonza kumene Lucifer anali nako mwachidule tiona kunena kuti kudzonza kumene kumatanthauza kuti kukhala ndi Mzimu wa Mulungu. Chifukwa chimene chimapangitsa Khristu kuti apange mamiracles onse amene anali pa dziko lapansi mwana nkhani yake anali wodzozedwa. Kuli imene amabatizidwa liti Mzimu umene unatera pa iye unalowa kwa iye Mzimu wa Mulungu umene unali mkati mwake umene ndithu kunali kutsimikiza konse kuti kudzonza kwa Mulungu kumene kapena umoyo wa Mulungu unali mkati mwa iye. So Lucifer nayenso kukhala wodzozedwa zikutanthauza kunena kuti umoyo wa Mulungu kapena kuti Mzimu wa Mulungu unali mwa iyeyo. Mwina kuti mutsikimize muona kuti pa verse ngati 18 akukambapo za zimene iye anachita kuti aononge kudzonza kumene kuti mwa mphulupulu zake atizosalungama zinayisha nazo malo ake opatulika. So tikaona malo opatulika ake a Lucifer zimene zinayishira mukaona kuti ndi nkhani ya mtima wake umene udali chani kachiso ndi lingaliro limene lili pokhala Lucifer analodzozedwa pokhala Lucifer anali kachiso wa Mulungu zikungopherezera kunena kuti angelo ena onse anali ndi nature yofanana ndi iyo imene iyi ndi chanimanena kuti Mzimu wa Mulungu uli ndi kuthekera kokhalanso mwa chani mwa angelo plus aponso kokhala mwa so ndi chifukwa cha chimene chichi chifake ino timapeza kuti angelo ndikachiso ndani wa Mulungu okhazikika. Tikabweranso makamaka no mu Edeni imene munthu sakulengedwa tikampeza kuti akulengedwanso makamaka mu fomu yomweyi kunena kuti so munthu akakhalenso ngati kachiso ndani wa Mulungu akhale peno zinapezeka chifukwa cha tchimo limene linabwera Genesis 3 tikawerenga tiona kunena kuti ndo akuti munthu sanakhalenso kachiso wa Mulungu chifukwa chani Mzimu umene umapezeka kuti unali mwa iye napezeka kuti no watani wachosedwa chifukwa cha gawo limene munthu analisankha makamaka lolekana ndi ndani ndi Mulungu. Ndeno ndimafuna ndiyankhe funso limene ndinalipereka kumayambi chapakatikati kunena kuti kodi chimene chimapangisa kuti malo amene wawa akhale oyera ndi chani? Then mafuna ndiyambe kaye ndikungopeka chithunzi cha mmene alili angelo wangati kachiso wa Mulungu. Tikaona angelo ndi oyera, tikaona Mulungu ndi oyera, tikaonanso anthu amene ali mu mpingo wa Mulungu akuyeneranso kukhalanso otani oyera. Kodi zimene zikupangisa kunena kuti anthu amene ali makachiso a Mulungu akhale oyera nkhani yake kodi ingakhale chiyani? Ndi tikufuna ndionesere imene pongogwirizira makamaka pongogwirizira makamaka Exodus chapter 3 verse yake 1 mpaka na 3. Wina ngati mwina kuthekera wina Bible inayo pafupi anthandizira ifa zokhande kunena pamalo ndili pakuvuta mphepo kwambiri ndito mati ndikamasekula Bible mapeza kuti Bible kungoluka the Exodus chapter 3 verse yake 1 tegeza 3. Okay, kodi chimene chimapangisa malo akachisi kukhala oyera kapena angelo nawonso kukhala ndi chiyero ndi anthu onse amene ali mwa Mulungu kukhala ndi chiyero ndi chani? Mafuna ndigwiritse ntchito mawu aku Exodus chapter 3 verse 1 akuti koma Mose anali kuweta gulu la Yetero mpongozi wace wansembe wa ku Midiani natsogolera mtsogolo mwa chipululu nafika
phiri la Mulungu ku Horebu. Ndipo mthenga wa Mulungu anamuonekera mchilangali cha moto chotuluka mkati mwa chitsamba, ndipo anapenya, ndipo taonani chitsamba chili kuyaka moto koma chosanyeka chitsambacho. Verse 3, ndipo Mose anati, ndipatuketu ndikaone chooneka chachikulucho, chitsamba sichinyeka bwanji. Verse 4, pamene Yehova anaona kuti adapatuka kukapenya Mulungu ali mkati mwa chitsamba, anamuyitana nati, Mose, Mose, ndipo anati, ndili pano. Verse 5, ndipo iye anati, usandiyandikire kuno, vula nsapato zako ku mapazi ako, pakuti pamalo pamene ukonda iwe popatulika. So tikaona chapter chikuonesa kunena kuti Mose ali kuweta gulu la nkhosa la mpongozi wake yeti, akuti malo amene amakupitako pafupipafupi kukawetera nkhosazi ku phiri la Horebu, akuti tsiku lina anaona chozizwa chimene ndi masiku ena onse sanachiona, kuti chitsamba chikuyaka moto koma osanyeka. Ndiye Mose samazindikira kuti uyu ndi Mulungu. Ndiye kuti Mose anapita kuti akapenye chinthu chozizwitsachi. Leno Mulungu akuyankhula mu chilangali cha moto chaonati, no, akulu, vulani nsapato zanu, chifukwa malo amene muliwo anthu otani ndi opatulika. So funso nkumakhala nayo kuti chimene chidapangisa malo awa kukhala opatulika pa tsiku lili ndi chani? Chifukwa Mose malo awa almost daily amapitako ku malo awa kukadyetserako nkhosa, koma sanamvepo nthawi yonse kunena kuti malo awa ndi opatulika osiyana ndi malo ena onse. Komano pa nthawi iyi akuti mmene pakuoneka chozizwa iyi ndi pamene pakutchedwa kuti malo awa ndi otani ndi opatulikitsisa. So ndi maona amunena kuti chimene chikupangisa malowa kukhala opatulika chifukwa chonena kuti pafika praises kapena kuti kupezeka kwa kuli pamalo pamene papa Mulungu akachokapo sizoti malo awapitirira kukhala opatulika chonchi kapena oopsa chonchi kapena osiyana ndi malo ena onse mwa njira ina iliyonse ngati mene zikuonekera apa pamo. Yonena kuti chifukwa choti Mulungu apezeka pa malowa zikupangisa kuti malo aja akhala otani oyera kapena apaderadera. Ndiye ndinanenapo zina kuti Mulungu amene nature yake ndi oyera, ndiye ngatinso afika pa malo pena paliponse zilibe kanthu kuna kuti malowo kayachitidwa defiled bwanji, mwa nthawi yayitali bwanji, anyazitsidwa bwanji mwa mtundu ina uliwonse, komano chifukwa choti iyeyu ndi woyera kungofikapo pa malowo pamapezeka kuti pasinthika chiyero chatake chionekera. Sizotanthauza kuti Mose akuyenera kuti malawo azingo alemekeza nthawi zonse pamene wakupita kusaweta nkhosa ku phiri limeneli. Chifukwa choti ndikukhulupirira kuti kuchoka pa tsiku ilili mwina masiku ena onse mwina abe Mose amakhala akupita kusaba kumaja kuona abe mwina chitsamba chija chimayaka chija, komano sikukhulupirira kuti chimango yakapepera yodati kuyaka kumene chidayaka tsiku limenechi kutalibe malire. Ndeno izi zingopeka picture yoti chimene chimapangisa malo amene wakukhala oyera opatulika ndi chifukwa kuti opatulika amene ali oyera Mulungu wamwambamwamba watani wafikapo malo amene wawa. Ndeno pali chitsanzo china panopa chimene ndimafuna kuchipereka. Tsanzo china ndi mmene ine ndikuchita present kapena mmene ndikupeka phunziro ili ndonena kuti nthawi yonse pamene ndakhala pamene pali kamera inuyo ndoti mukukwanisa kunditani kundiona, koma nthawi yonse imene nkhope yanga ndayichosa pa kamera simungakwanise kunditani kundiona. Ndeno ndimafuna ndipereke chitsanzo ngati mmene ili ngati babu kapena kuwala. Ndionera kuti nthawi yonse imene ndakhala ine pamalo akuwala ndiye kuti anthu akhoza kutani kukwanisa kundiona, koma nthawi yonse imene ndingangozichose pamalo akuwala kuchi ndiye kuti anthu simukwanisa kundiona chifukwa ndikhala ndanyamula chichani chindima. Ndiye ndimafuna kuti imene iti ilingalire ndi nkhani ya chiyero kunena kuti tikamakamba zonena kuti angelo ndi oyera, tikamakamba zonena kuti munthu ndi woyera ndi chifukwa chokuti iyeyu wazichita expose kapena kuti wazikiza kwa iye amene ali woyera kapena oyera akupezeka mwandani mwa iyeyu. Oyera yakangochokapo mwa iyeyu muona kuti chiyero chonse chitani chithera pompo kapena kuti ubwino onse kapena kuti nature yonse ya Mulungu ipezeka kuti yatani yachokapo. Then pali chisisi chimodzi chokha chimene anthu tikuyenera kuchita kunena kuti tipeze chiyero cha Mulungu, tipeze ubwino wa Mulungu, ndiyo kuzichita expose kapena kuziika pamene chiyerochi chikutani chikupezeka kapena kuti ulola umoyo wa Mulungu umene upezeke mkati mwa ifeyo. Popanda kutero ndiye kuti tikhulupirira kuti chiyero chimene chisingatani sichingapezeke. Izi zinomuona kunena kuti Adamu ndi Eve kapena okay tiyambire mwina pa kumwamba pamene Lucifer anangozipatula kapena kuti anangolekana ndi
muona kuti analuza zinthu ngati zimenezi, analuza chiyero cha Mulungu, analuza ubwino wa Mulungu, plus apo analuzaponso chikondi cha Mulungu, nature ya Mulungu yonse inapezeka kuti yatani yachokapo mwa iyeyo. So tikaonanso Adam and Eve pamene anangopanga chisankho chochoka mwa Mulungu, izinso zinawapangisanso kunena kuti aluze chiyero cha Mulungu, aluze ubwino wa Mulungu, plus aponso aluze nature ya chikondi ya Mulungu. Lero mbali ina tikamakamba za malo opatulika awa amene tikuwaona apa kukati temple, ndionera kuti chimalo chimene chichi chimene chimapanga kuti chikhale chopatulika choyera, nkhani yake ndionena kuti chifukwa chokuti wamwamba akupezekapo pate pamenepo. So akangochoka wamwamba muona kuti malo achatani asi. So tikapita tikhale kudziko lapansi anthu osika amene anamanga zimabuilding kunena kuti ndimota azipembedzera mu Mulungu akuyenera kusindikira tonse kunena kuti malowo sangakhale oyera, sangakhale abwino ngati kupezeka kwa Mulungu palibe. Kwa ambiri mwina abe amakhala ndi maganizo amene wakunena kuti tikapita kumalo ngati amene wa mu building chilichonse chimene mwina chamangika ngati chimene ndi chimene chili choyeretsetsa kuyerekeza ndi malo amene mwina timakhala, zimene zonse mwina ndi maganizo ena amene alipo kumalingaliro athu. Tikungomva kusangalala kwambiri chifukwa choti loko pamalo pamene ndakhala panopa ndangosankha kuti ndingopezeke pakamtengo pena pake m'munda mwa mkulu wina amene sindikuziwa, komano ndikumva kuti malo amene ndakhala anowa ndi ganizo ilili oyeretsetsa kwambiri kuposa chani malo ena onse. Chifukwa chani Mulungu ali panopa. So tikaona ganizo limene ndikachokapo ngati Mulungu sangakhale panopa yoti malowa kwinanso amene angabwere ngati malowa azakhala osayera chifukwa choti malo Mulungu pachani palibe. Komano chifukwa choti pamalo panopa pakupezeka kuyera kumene kukamba kupatulika kwa Mulungu kumene kulipo kukhalapo kuonekera chifukwa choti Mulungu woyerayo ali chani ali pakati pathu. So ndimafuna kuti noti bwere ku ganizo lina limene linali la umbuli la m'chipangano chakale limene likuonekera mu Genesis chapter 28 makamaka za nkhani ya malo amene akupezeka Mulungu. Genesis chapter 28 verse yake ya 10 ndizawerenga ndi 12, 15 ndi 22. Pafuna tibwerepo nkhani ina ya umbuli ino umene unakhalapo mu nthawi ya chipangano chakale. Yes, I've never seen. But destin. Tikalinga Genesis chapter 28 ndi nkhani ya loto la Yakobo ku Bethel. Ndiye verse 10 akunena kuti ndipo Yakobo anachoka Beeriseba nanka ku Harani. Ndipo anafika kumalo nagona kumeneko usiku chifukwa lidalowa dzuwa. Ndipo anatenga mwala wa kumeneko nawe ika pasi pa mutu wache nagona tulo kumeneko. Verse 12 ndipo analota taonani anakwerako taonani makwerero anayima pansi pamwamba pache ndipo padafikira kumwamba. Ndipo taonani amithenga a Mulungu anali mkukwera anali kutsika pamenepo. Verse 13 ndidumpha ndiwerenga verse 15 taonani ine ndili pamodzi ndi iwe ndipo ndidzasunga iwe konse kumene upitako ndipo ndidzakubwezanso iwe ku dziko lino chifukwa kuti sindidzakusiya iwe kufikira kuti nditachita chimene ndanena nawe. So tikaiona loto linonena kuti Yakobo akugona kuti anaonapo masomphenya amakwerero ange anali kutsika kumene acha kutsika kumakwera ndeno mmene Yakobo akuti amadzuka anafika polankhula kuti ine kuti sindinadziwa zoti malo awandu apaderadera oposa malo ena onse chifukwa kuti anaonapo makamaka ulemerero umene uwa kapena kuti anaona sikapo chinthu chimene ndikalero sanaona. Mulungu anali pa malopa ndakuatcha malo awo chakuti Bethel ngati chipata chopitira kumwamba. Ndeno zinthu zina zimeneno zikungoti pasa chithunzi china ndichonera kuti mukamuona apa Yakobo akunyamuka ulendo wake opitirira kupita ku malo kumene amayenera kuti akakhaleko kwa amalume ake a Labani makamaka pamene amathawa Esau. Ndeno muona kunena kuti Mulungu akumulonjeza pa verse 15 akunena kuti kwina kuli konse kumene wewe uzikhala kupita Yakobo ine ndikhala nawe limodzi sindikusiya. Mwayiona? Ndeno
pali chinthu china ano chimeneyo Yakobo anachita chimene chikuonesera umbuli uja ndi kunena uchama kusamvetsetsa za pamalo amene Mulungu atani wapezeka. So Yakobo akunyamuka papa, mene akunyamuka papa muoneno zimene anachita Yakobo. Verse 22 akuti ndi mwala umenewu, okay, ndi mwala umenewu ndi nawuyimiritsa udzakhala nyumba ya Mulungu, ndipo la zonse mudzandipatsa ine ndidzakupatsani inu limodzi la magawo 10. So mene nakuchoka akuti anatengapo mwala nawuyika pa malo paja. Ndatoyika pemba chapa kulonjeza kuti malo awa ndayika mwalawo asakhalapo chani, asakhalapo kachisi, asakhalapo malo okhazikika opezekapo Mulungu kapena ompembedzera Mulungu. Akunyamuka ndi ganizo limene. So chimene chikumpangisa yeye ndi chani kuti apange zimene zizi. Mona kuti Mulungu no mpaka nakufika povomereza fundo imene iyi kunena kuti ikuyenera kuti isachitike choncho. Tizionapo kutsogolo mu Genesis chapter 35 kunena kuti zinachitika bwanji. Komano mkaindi chitutuzi ichi kunena kuti mu verse 15 Mulungu anena kuti kwina kulikonse kumene apezeke apo Mulungu akhala ali naye. So shonena no kunena kuti Yakobo atenge mwala nayimiritsa pamalo pamene papa kunena pamene pasakhale kachisi ndi chani chosanye Mulungu ponyamuka papa anyamuka naye limodzi kupita kumalo kumene akupita. Bwanji osagayikako mwala kumene akupitako koma kuti malo awanda amene asakhale chani kachisi wa Mulungu. Soyenza kuti mwina ali ndi ganizo lina lake ndithulonera kuti malo awanda apaderadera kuyerekeza ndi malo ena onse kusamvetsetsa ukulu umene ndikunena kuti unali kuonekera makamaka samamvetsetsa kuti Mulungu amapezeka pati, amapezeka bwanji. Komano Mulungu akulolerabe kunena kuti kusamvetsetsa kukutani khalebwe. Kumbukire kunena kuti paja Mulungu ananena kuti ndisakhalabe muchidima cha ndiwe yani. Ndeno tionapo kunena kuti umbuliwo ndithu ukuonekerapo mu gawo ngati ilili. Mwachitsanzo muoneno zimene no anachita Yakobo amene ikuonesera umbuli wake wonse. Genesis chapter 35 verse yake ya 1 kulekeza 3 mene ulekeza 7 koma ndizidumpha ndizawerengano ndi verse yake ya 7. Genesis chapter 35 verse yake ya 1 kulekeza 3. Okay, ndipo Mulungu anati kwa Yakobo, nyamuka nukwere kunka ku Beteli nukhale kumeneko numange kumene kugula lansembe la Mulungu amene anaonekera kwa iwe pamene unathawa ku nkhope ya Esau m'bale wako. So mukaona Esau Yakobo imene anapita ku malo ukuku kwa Labani kumene amakhalako akuti sanamange kuguwa kumeneko chifukwa anali ndi lonjezo limene adanena kuti Mulungu mukandiyendesa bwino ndizamanga malo aja kuja ndina munaonekera kuja. So Mulungu akumuyankhula ku Beteli. Okay, Mulungu akumuyankhula ali kwa Labani. Ndeno akumuza zonera kuti akulu bwererani mupite ku Beteli kuja mukamangeno kuwa lansembe pamalo paja munanena paja ndinaonekera paja. Mwana ndeno verse 2 akunena kuti ndipo Yakobo anati kwa banja lache ndi kwa onse amene anali ndi iye, chotsani milungu yachilendo ili mwa inu mudziyeretse ndi kupindula zovala zanu, tinyamuke tibwere tinke ku Beteli ndipo tidzamanga kumene kuguwa lansembe la Mulungu amene anandivomereza tsiku la mavuto anga ndiponso anali ndi ine njira mmene ndinapitamo. Ndinanena kuti Yakobo isanamvetsetsepo zinthu zimene Mulungu ananena chifukwa mu Genesis chapter 28 ija Mulungu akunena kuti akulu ine ndizakhala nanu pamodzi kuna kukonse kumene muli kupitako ndizakupangisani kupambana. Komana baba muone zimene akunena mkulu akuauza banja lake kunena kuti tichoseti milungu tonse tachilendo apaona kuti zipangeno ife kuti tikhale oyera tiziyerese bwino lomwe chifukwa tikupita kumalo kuja anaonekerako chani Mulungu cha. Ndoni mwanja ina amadziwa kale mene anali ukuku kunena kuti Mulungu samakondwera nditi mafano tinatake kapena Mulungu samakondwera ndi chonyasa china chilichonse. Fusono kubakhane ndiye bwanji Yakobo analolera kunena kuti mwa akanzi yake mbukhaleti mafano azitisunga nyumba zawo. Chonsecho Mulunguyo samalola zimene zizi. Muona kuti ganizo lake linali lonena kuti mwina Mulungu malo amene ali special amene angamapezeka amene kwenda kumapanga kuti akhale opatulika mwapadera kuposa malo ena onse akwenda kukhala ajawa Beteli chananinaja kunokumwina Mulungu chinangapezekere. Ndeno muona kuti chikana kapena kutayirira ndi mbali ina ya umbuli inoonekera kwambiri mukhala Yakobo. Pano ena akunyamuka akunena kuti chosani timilungu tachilendo chosani tosiku tiziyerese ifeyo. Ili ndi ganizo limenenso limaonekera ndi anthu ambiri makamaka pamene akukhala pansi pa masiku ena onse tiyelekeze mwina in 6 days
kumakhala kutayirira kwina kulikonse kulankhula mosakhala bwino akakhala pamalo ndi azinzawo osamalingalira zoti mulungu ali pamenepo acheza mwina zonyoza ena komano nthawi yonse pamene la sabata langoyandikira ndeno kumakhala kudziyeretsa kudzikuza kuti tsiku la sabata lichatsala pang'ono kufika wina kuti tidzikozetse chifukwa tukakumana ndi oyera uwu ndi umbuli waukulu ndithu chifukwa mulungu wathu siwonamutini wamulonjeza Yakobo kuti ndizikhala nawo pena paliponse analonjezanso ife kuti amakhala nafe pena paliponse taona ndi nanu pamodzi kufika nthawi yachimaliziro Mateyu chapter 28 verse 20 ndeno chopangira kusadziwa kuti chiyani manje aina mulungu akuyenera kulemekezeka nthawi zonse pamalo pena paliponse pamene tili kukhalapo munkhani zonse zimene ngakati ngamakambi kaya muntchito zonse zimene ngamagwire chifukwa ife ndife kachisiweniweni ndeno kupira kuti umbulu umene Yakobo anatani anaonesera mu nthawi ina yake. Okay, then mafuna kuti ndipitirirepo makamaka mu gawo lina makamaka za umoyo umene ndibwererepo mu 2 chapter 6 nkhani yake ndinakambapo za 2 chapter 6 verse yake ya 16 kulekeza 19 ngakhalebe anthu anakhala mu umbulu umene uwa kusadziwa kodi mukudziwa zotiso mu nthawi ya chipangano chakalechi muli anthu ena ake amene anali ndi kavekedwe kena kosiyana mwina ndi mmene Yakobo apapa akutani akupangira react mmene akukakumananso ndi mulungu kumalo kuja kumene anakamanga guwa lansembe. 2 chapter 6 verse yake ya 16 uyuno ndi Solomon amene anamangapo chikachisi malo opezeka Solomon ndi mumve verse mine akunena Solomon 2 chapter 6 verse yake 16 akuti ndipo tsopano Yehova mulungu wa Israeli msungireni mtumiki wanu Davide chija mudamulonjeza ndi kuti sadza kusowa munthu pamaso panga wakukhala pa mpando wachifumu wa Israeli pokhala ngati ana ako asamalira njira yako kuti ayende m'chilamulo changa monga umo uyendera iwe pamaso panga ndipo tsopano Yehova mulungu wa Israeli. Okay, I think ndathawapo pamene ndimapafunapo pamene ndimapafuna ndi pamene mulungu akulankhula kunena kuti mwamba simukhonza kutani kukhala mopatulika kuti mulungu akhonza kutani kupezekapo. I think mwina okay this yake mwina ya 50 toneka 15 okay Omandi chapter 6 chomwechi I think ndikuyang'ana kaye verse yo imakamba za nkhani ya kunena kuti miyamba ya mwamba simungakhonze kutani kulandira mulungu ngati ena mwina tikuwerengaso koza ungo ndi ase ndi 2:66 verse 6 yeah 66 okay verse 6 koma ndinasankha Yerusalemu kuti dzina langa likhale komweko ndinasankhanso David akhale mfumu yanga. Verse 7 ndipo David atate wanga kuti verse 6 kuti ndi 2:6 verse 6 mwasesere. okay koma ndimangofuna verse imodzi yokhayo kuti mwina ndikwanise kusunga nthawi. Yeah, okay 2:2 verse 6 read 2:2 verse 6 yeah Ndimene chapter 2 verse 6 ndimene ndimayiwerengayo komano sibene iyi verse yake imene ndimayifune koma ndi chapter chomwechi. Yeah. Okay, verse 9 Okay, verse 9 akumuza za kumanga. Okay, koma sudzandimangira nyumba ndiwe koma mwana wako. Ndi verse 10 ndipo Yehova bro ino ukujama kwambire. Hello yeah ukujama ngoja usafiri yako ukujama kwambire.
ukutama kwambiri kutise video yako ungopanga kodi Okay, pamene ndikuveka bwino. Pamene ndikuveka. Ase fito kumva bobo. Okay. Chabwino ndi verse 18 ija ndimayifuna ije. Verse 18. Akunena kuti koma kodi nzoona kuti Mulungu akhala ndi anthu pa dziko lapansi? Taonani thambo inde mwamba sizifikira inu. Koposa kuotani nanga nyumba iyi ndayimanga. Chinkana chitero labadirani pemphero la kapolo wanu. So ndimafuna verse imene inena kuti Solomon ngakhala amamanga kachisi amamanga malo opatulika a Mulungu. Komano Solomon yemwe akunena kuti kodi ino ndizoona zoti Mulungu adzikhala pansi pa dziko pansi pano kapena dziko lapansi lino. Akunena kuti ngakhale loko mwamba kuti simutani simuyera pamaso pake. So tikaona banizo limene akunena Solomon ndionena kuti akuzindikira kunena kuti ngakhale tikumanga ichichi kunena kuti ndi kumene azipezeka Mulungu. Katika malo opatulikitsitsa otetika likasala Mulungu imene zionesa kuti ise presence ya Mulungu. Komano sizokwanira ayi. Chifukwa ngakhale loko mwamba sikuti ndi moyera kuposa noyani malo ena onse kunena kuti Mulunguno akuyenera kumakhala kumwamba. Mwina ena akamaganiza kunena kuti mwamba ndi kumene kuli opatulika kwambiri kunena kuti Mulungu akhoza kukhala. Mulungu sangakhale pansi pano pali uchimo, pansi pano pali nyasa zambiri pati semeneyo kana kuti alibe special malo kuti awanda amene angatani angakhazikike malingana ndi ganizo la Solomon. So Solomon akumanga chinthu chikoma chonsecho mumtima mwake akusindikira kuti chinthu chii ndi chosatani ndi chosakwanira kupezekapo ndani kupezekapo mu zimene sananenapo mkuluyu Stefano machitidwe chapter 7 verse 49 imene amachitira umboni makamaka tsiku limene anagendedwa ndi ana a Yuda. Tikawerenga verse 49 anena kunena kuti Mulungu sakhala mu makachisi omangidwa ndi chani ndi manja a anthu. So tikabwera m'chipangano chakale chonse ngakhale kwa Mose anamuwuza kuti amange kachisi. Apa kwa Solomon kumanga kachisi, kwa Zerubabeli kumanga kachisi. Komano muona kunena kuti zonsezi zinali zosakwanira kuti Mulungu akhoza matani mapezekapo. Pali chinthu china chimene chili choyenera chopatulika chimene Mulungu akhoza mapezeka. Ndeti mafuna kuti ndingochikhudze chimene chichi kuti ndi chani. Yohani chapter 1 verse 17 verse imene nthawi zambiri kumatchudwa. Yohani chapter 1 verse 17 ikukamba kunena kuti chilamulo chinapasidwa kwa ndani kwa Mose koma chisomo ndicho onadi zinadza ndi ndani ndi Khristu Yesu. So tiona kunena kuti nkhani yonse ya zipangano zanga zimene anthu ambiri kusamo ndi zinthu zonena kuti sizenizoyi. Komano pali realities ena amene akuyenera kuonekera ndiwo aonetsedwa mwa ndani mwa Yesu Kristu. Yeti gamanga zankhani yazimene anamanga Mose chicha chimene anamanga Solomon chicha si chenicheni chimene choti Mulungu azipezekapo chimene chino. Komano pali china chimene chotani kukhazikika. Ine kunena kuti pa nthawi zimene pakubwera zenizenizi zonena kuti masiya kukhala kachisa wasankha ufumu wina umene uli wa Satana kapena kuti wasankha kuti azidziwa zabwino ndi zoyipa kapena kuti mwayekha bwino azikwanisa makamaka kudzisankhira chimene chili chabwino popanda mzimu wa Mulungu kutani kumutsogolera. Ndetu oneno tiona kuti Khristu Yesu anabwera pa dziko lapansi makamaka kudzapereka kuwala kwenikweni kapena kudzaonetsera kuti tikamakamba za ufumu wa Mulungu ndi chani. Ndikumbukira bwino kuti kakhala tikupusa mu masirezi ena ponapo kunena kuti ufumu wa Mulungu ndi mgawo ngati mene anafunsira alembi ndi Afarisi kunena kuti kodi ufumu wanu uli liti. Mu Luka chapter 17 verse 20 21 ufumu wanu ukudzalira kuti ufumu wanga sikudzati kunekedwe muzati kapena uti ufumu waine kuli mwandani kuli mwayi pereka picture kunena kuti chikamakamba za ufumu wa Mulungu sikuti ati zinthu zimene zili zikufunika komano ndi chinthu chimene chili mwa inuyo. Kodi mwa inuyo mulichi? Eno Khristu Yesu ngamona amene anabwera pa dziko lapansi anazaonetsera makamaka kunena kuti ufumu wa Mulungu ndi chani. Kwa china chilichonse chimene anali kuchita anali kulamula zoti sakuchichita yekha komano Atate amene akukhala mwa ndani mwa iyeyu ndi amene amachita zonsezi. Ndeti kabwera ngati pa Yohani chapter 2 verse 19 timapezano
cheni chakachisi kuti kachisi chandishani chifukwa Ayuda amene amachita mangira kwambiri chibuilding Yesu anayankhula kuti phasulani chichi ndipo ine ndizachimanganso chani masiku 3. Komano tikaona vesi yotsatira yanumva kuti pokamba za zimene zingakhala Ayuda anakhumudwa naye kuti aononga bwanji chimene chamangidwa almost 48 years achionongeranji akuti Yesu samakamba za chimene chikoma amakamba za chani za thupi lake limene lili ngati kachisi weniweni. Ndeno muona kunena kuti Yesu amene anabwera pa dziko lapansi umoyo wake umene unaonesera ubwino wonse kapena khalidwe lonse la Mulungu, chiyero chonse cha Mulungu chinaonekera, ubwino wonse wa Mulungu unaonekera kapena chikondi chonse cha Mulungu chinaonekera mmene amazaonesera khalidwe limene lili ku dziko lapansi. Anafunisisa kuti khalidwe limene walionesera silingokhalenso mwa yekha komano iyeyu pokhala wakhala kachisi wa Mulungu mu nthawi imeneyi mu zaka zimene zizi anthunso akuyenera kuti azaduse mu chinthu ngati chomwechi. Ndiye tikawerenga pali fanizo lina mu Mateyu chapter 13 imene pali fanizo la chotupisa cha mikate. Kuona kunena kuti akunena kuti ufumu wakumwamba ufanana ndi chotupisa cha mikate imene mzimayi wina anachitenga nachiyika mu magawo 3 nati ngati mikate 3 nati tsira beni isi chotupisa atalisa isi kuti inafufuma chipinda chikwanira chani anthu onse. So tikauona umoyo wa Yesu umene unali wabwino opanda chilema okhulupirika sunayenera kuti ukhale wa yekha koma unayenera kuti tonsefe tiye tikhale nawo umoyo umenewu. Ndipo tikuona kuti Yesu Khristu anakhala kupemphera kunena kuti akuyenera kulemekezedwa mmene analemekezedwa atakwera kumwamba. Tiona kunena kuti umoyo wake umene unali wabwino uja unasanulidwa kuchani mitima ya anthu amene akukhulupirira mwa iyeyo. Lero mmene umoyo wake wasanulidwa mwa anthu tiona kuti kuyambirapo anthu akusinthika kwambiri akukakhala no makachisi enieni andani amu. Lero onano kuti mu 1 Korinto chapter 3 Paulo anayankhula kunena kuti kodi ndiyo simudziwa kuti mitima yathu ili chani ili kachisi ya mzimu wa Mulungu kuti mzimu wa Mulungu umagonera mwa inu ndipo aliyense amene akuononga kachisi amene yakuti Mulungu sazantani asamuononga. So tikunena kuti mmene chalandira ife moyo wa Khristu mitima yathu izi zinthu zati kuyitira makamaka pa step yonena kuti ife ino kukhala akachisi okhazikika atani amu. So mugawo lina ndikamakamba sankhani yachenicheni ndioti Mulungu akukhala mu mitima ya wanthu ngati chani ngati kachisi sakukhalanso mu mabuilding. Ifakeno nthawi inoyi pali ganizo iliyonena kuti paliponse pamene anthu tikupembedza mzimu ndi muchonadi paliponse amene akhalapo ngati Mulungu ali pamenepo kuti tikhulupirire kunena kuti ndithudi imeneyo ndiye kachisi kapena kuti mitima yathu imene ili kachisi yokhazikika kuti Mulungu akugonera mwandani mwa ifeyo. Lero ndikufuna ndilowe kugawo lija la mapilasi kapena kuti mizati imene ikuyenera kukhala mukachisi. Chifukwa tikachoka papa mbonera kuti pali kachisi weniweni akunena kuti anthu akazakhala mizati akachisiyo. Lero ndikufuna tione kunena kuti kodi mizati imene ino izakhala chani, mizati imeneyi ndi chani malingana ndi buku la Chivumbulutso. Then mafuna kuti tingobwererekaye vesi yake ya 12 kuti mwina make tikumbutsirepo zinthu zina zimene makamaka zitithandizire kumvetsetsa kuti kodi mizati ndi chani. Msala free this 12 kuti iye wakulakika ndidzamuyesa iye nzati wankachisi wa Mulungu wanga ndipo kutuluka sadzatuluka Mose kumpire pachananena kuti ndisekeza pamenepo. So ndidzamuyesa nzati wankachisi wa Mulungu wanga. Lero pano ndiyambe nokuona kuti kodi nzati chiyani, nzati ndi chani. Ndo ndigwirisa ntchito makamaka kunzati umene timauona ku dziko lapansi makamaka mu manyumba athu amene timamanga. So tikamakamba za nkhani ya chinzati ndi chinthu chimene chayimikidwa mokhazikika kunena kuti chisunge kapena chisunge denga la chinyumba chimene chamangidwa kapena kuti khoma la chinyumba chimene chamangidwa. So tiona kunena kuti chinyumba chonse kuti chikakhale kuti chokhazikika sichikugwa chimadalira nzati umene wayimikidwa. Popanda nzati ungochosa nzati imakhala kuti chinthu chiyacho chikhoza kutani chikhoza kugwa mosavuta. Lero tikaona papa malingana ndi chapter muona kunena kuti Mulungu ali ndi kuthekera kwina kumene akhala akuchita ndi anthu amene akukhulupirira
yakuti awayesa iwo wamizati atadusa makamaka nzovuta za pa dziko lapansi then ino pali kuthekera konena kuti anthuwa azakhala mizati yakachiswa ndani wa leno taona kale kunena kuti tikamakamba zakachiswa mulungu si malo ena aliwonse amene tingawaone komano malo amene mulungu akupezekapo mitima ya anthu ndi imene ili kachisweniweni leno tikaiona vesi iona tiona kunena kuti ikunena kuti akuti mulungu adzawayesa anthuwo ngati mizati si chinthu chonena kuti panopa chachitika kale kapena kuti chidachitika kale komano tikaonera nkhani ya mitima yathu tiona kuti ndi nkhani ya chinthu choti chidachitika kale padakali panopa ife ndife mitima ndife makachisi a mulungu chifukwa chinthu chidachitika mzaka za mbuyomo mmene ufumu wa mulungu unafika pa dziko lapansi mu Psalm 12:10 kuti mzimu wa Khristu utalowa mwa anthu pomwepo anthu anaonekera kwambiri kuti ali makachisi a mulungu ndeno tikaona vesi sikukamba za zinthu zimene zidachitika kale ikukamba zinthu zimene zikhale zikuchitika kutsogolo ndipo sono kumakhala kuti kodino ngati nzati li chinthu choti chimakhazikika pamalo amodzi kodi zikusonyeza kunena kuti kachisi amene iye amene mulungu azamupange kunena kuti anthu azakhala mizatiwo chizakhalanso chimalo chonena kuti mulungu azizapezeka pamalo pamodzimodzi chonsecho tampeza kale kuti mulungu sapezeka pamalo pamodzimodzi so timafuna kuti tione buku la Chivumbulutso chapter 21 verse 22 kodi kumwamba kapena tikasaomboledwa tizaonapo chikachisi china chapaderadera verse 22 Yohana akuyankhula chonchi buku la Chivumbulutso chapter 21 verse 22 ndipo sindinaona kachisi momwemo pakuti Ambuye Mulungu wamphamvu yonse ndi mwana wankhosa ndiwo kachisi wake so tikaona zimene akuyankhula Yohana kunena kuti kutsogolo kwa ndime akunena kuti tikazapulumuka tikazapulumuka chifukwa tinapulumutsidwa kale imene inakhulupirira Khristu koma tikazalowa mu mzinda umene Khristu akutikonzera kuti muzakhalamo kachisi chifukwa chani akuti Atate amene ali Mulungu wamphamvu yonse ndi kachisi plus apo Khristu mwana wake ndi chani ndi kachisi ndemona kunena kuti kumwamba kulibe malo ena ake amene alokhazika amene ali kachisi komano Khristu Yesu ndi amene ali kachisi plus apo Atateyo ndi amene ali kachisi chifukwa chani iyeyu ndi amene akupezekano chani mu mitima mwa anthu mwakapakati kumbukire kuti mwa mzimu umodzi chifukwa tonse paja tinabatizidwa mwa mzimu umodzi malingana ndi 1 Korinto chapter 12 verse 4 masika monse tinabatizidwa mwa mzimu umodzi umene uli mzimu wa Atate ndi wa Khristu umene uli chani mu mitima yathu so tikauona umene ndi umene ukutipanga ife kukhala chani kachisi kapena umene umene uli kachisi weniweni pali posameta khandu umene kuti mapezeka kuti ndife chani ndife makachisi ndeno kusono kumakhalira kuti nangano nkhani ya mizati imene tayikunayi zikutanthauza chani efunano yambino kuyifotokoza kunena kuti kodi tikamakamba za mizati imene mulungu akhala akuyikoza imene izakhale mu mkachisi wake mizati imene tikabwereranso mulingaliro mu Chivumbulutso 3 verse 12 tiona kunena kuti akunena kuti ndidzayesa iwo akukhala mizati mukachisi ndeti nakambapo zonena kuti chinthu ichichi mfundo yambirira imene tikaidziwe kuti timvetsetse vesi ndiyonena kuti zinthuzi zikuchitika Yesu Khristu asanabwere poyambirira tikumbukire kunena kuti Chivumbulutso chapter 1 mpaka na chapter 18 ndi nkhani imene ikuchitika mu ufumu wa Khristu komanso ndikuonesera maufumu ena a Satana amene akhale akuonesera ku dziko lapansi Khristu Yesu asanabwere komano mu verse 9 chapter 19 chimene buku la Chivumbulutso ndikuonesera makamaka kubwera kwake chapter 20 chiweruzo then chapter 21 22 tikuona anthu akupezeka mu Yerusalemu atsopano ndikuona kuti chapter 3 cha buku la Chivumbulutso pali fungulo kapena kuti key imene ingatithandize kuimvetsetsa ndiyonena kuti chapter chimene chichi chikukamba za Yesu Khristu asanabwere pakuyenera kuti pachitike zovuta koyambirira pachataona kale kunena kuti anthu akuyenera kugonjetsa ndoti wanji 1 pakuyenera kuti pakhale zovutazo anthu akazigonjetsa then kenako akhalano apangidwa kukhala mizati komano taona kuti kugonjetsa kusiyona ndiwo agonjetse komano Khristu amene ali mwa iwo ndi amene awathandize kuti kugonjetsa so akamaliza kugonjetsa Khristu awapanga iwo kukhala chani mizati ndikuona kunena apa malingana ndi vesi ndi nkhani yonena kuti Yesu Khristu sanabwere ku dziko lapansi kuzawatenga anthu
fundo yoyambirira ndi imeneyo kuti timvetsetse vesi kuti mizati ndi chani. Fundo ya namba 2 ndiyonena kuti zikuchitika zinthuzi pamene anthu adakali pa dziko lapansi pano asanatengedwe kumwamba, zikuchitika pansi pompano. Ndeno funso nkumakhala kuti zinthu izizi tikuzinena zimenezozo bwanji, chifukwa chani chimene tikunenera zinthu ngati zimenezizi. Mukaona vesi imuonera kunena kuti ndinasiyapo gawo lina kunena kuti sindifikako. Kumusi kwa vesi akunena kuti atamaliza kuwapanga anthu akukhala mizati, akunena kuti ntchito sikuthera pompa, pali chinthu china chimeneno akuyenera kuchita. Akamaliza kuwapanga mizati kenako akuti alembapo dzina la Atate pamphumi pa anthu, kusonyeza kuti tikamaliza kukhala mizati ntchito sinathe, pali china chimene Atate akufuna kupanga, kapena kuti Khristu chimene akufuna kupanga, akufuna atenge dzina lake likhaleno pachani pamphumi pathu. So tikaliona dzina limene lili tiona kunena kuti sinkhani yonena kuti Yesu ayika dzina lake niyeni pa ife, kapena kuti dzina la Yehova pa ifeyo, komano ndi nkhani yonena kuti ndi khalidwe, chifukwa tikaona dzina la Atate limayimirira khalidwe la ndani, la Atate. Ndoto mwanji aina khalidwe la chikondi, khalidwe la ubwino ndi khalidwe la chiyero lija lipezeka mwa ndani, mwa munthu. Komano tisanafike kumene kuku pakuyenera kuti anthuwa akhale kaye michani, mizati. Ndero funa kuti imvetsetse kunena kuti mizati imakhala ikutanthauza chani, chifukwa taona kale kunena kuti kumwamba sikusakhalako kachisi, chimalo china chake chotodzika kuti apa ndi pamene Mulungu azipezeka, kapena kuti mu Yerusalemu watsopano simuzakhalanso kumalo china chotchedwa kuti ichi ndi chikachisi, for anthu kuti amene azakhale makachisi. Leno kodi ino anthu mene tidakali. Oh, sorry. Enoch. Hello. Enoch. Enoch, mundeva mwene? Mutayika ujeni kamera yanu muli bwinobwino wako. Mutayika kamera kuti tizikuona. Enoch. You can put your camera kuti tizitha kuona namwe. Hello. Awe simumveka. Enoch, so uvekela ringo just jamwe kamera uzingopanga audio. I do not know so uveka chifukwa chani. Muli pati pamwe. Enoch.
Okay. Okay. Amene wewa. Hello. Yeah, amweni. Akufunde musachera kamera tuzvenga before. Okay. Yeah. Apo ndimvere. Singa kamera. Eh? Ndimati you can even put the Okay, ndinasira kuvekera basi. unasiya kulivekera pamene makapatino ena amati kumamba kuli kachisiya chana. I think you are about to go to Revelation. And then ndinasira. Okay. Chikusaro return. Huh? Ndinasira kwa chikusaro return this. I see my feeling. Okay. Kuya ndimakamba apo kale achivumbusano kwa this. Tikabwera nomuganizo ali pa chivumbusano 3 cha this 12 imene kunena kuti akuna kuti mulungu adzayesa anthu amene alakika onse kukhala ngati mizati yakachiso ake. Ndeno ena mwina kuti ngamakhala ndi ganizo kuti kodi no kumwambako kudzakhala chikachisi china chake chonena kuti mwina kuti anthu amene azakhale ngati mizati. Ndi inawerengapo kale ndinasapo kusambira sozoti mwina ndasiya kumveke. Ndiye ndibwererapo sokaye verse 22 ndipo sindinaona kachisi momwemo pakuti Ambuye Mulungu wamphamvu yonse ndi mwana wankhosa ndiwo kachisi wake. So tikaonano Yohana apapa akunena kuti akuti kumwamba sanaonepo iye chikachisi china chake chapadera chifukwa choti Mulungu ndi amene ali ngati kachisi plus apo Khristu ndi amene ali kachisi. So tikaona mwa mzimu wawo umene uli mzimu umodzi umene tonse tinamwetsedwa malingana ndi 1 Korinto chapter 12 verse 4 kuti tinabatizidwa ife mwa mzimu umodzi kulowa mu chikhulupiriro umene uli mzimu wa Atate ndi wa Khristu umene uli mwa ife. Ndikhulupirira kuti ndi umene ukutipanga ife kuti tizakhale chani, tizakhale makachisi amenewo. Then manena kuti tikabwera ku nkhani imene iyo kuti tikazalowa kumwamba kumene kuku tikazalowa mu Yerusalemu watsopano palibepo kuti malo awo adzakhala special ne ati ndi amene anthu azipembedzera kapena ndi malo amene ali opatulika kuposa malo ena onse chifukwa choti ifeyo ndi amene tidzakhale makachisiwo chifukwa choti Mulungu amene ali kachisi ali mwa ndani, ali mwa ife, kapena Khristu amene ali kachisi weniweni ali mwa ndani, ali mwa ife. Ndeno ndi ganizo limene lili tikuyenera kuti tichosepo mwina ganizo lonena kuti mapiraziwa kapena kuti mizati imene ikuyenera kukhala zinthu zapaderadera. Ndiye timafuna kuti tibwererenso no kunkhani ya chivumbusano 3 cha this 12 tikaone kunena kuti kodi ndi chifukwa chani tikunena kuti tichotse ganizo lonena kuti mizati ikhoza kukhala chinthu chapaderadera. Tikayibwereranso vesi jationa kunena kuti iye amene alakika kuti ndidzamuyesa mzati wamkachisi wa Mulungu wanga kutuluka sadzatuluka Mose. Lero kunena kuti nkhani ya pa chivumbusano 3 verse 12 ikukambapo nkhani ya chinthu chimene chikuyenera chichitike Yesu Khristu asanabwere. Fundo yambiri imene ikuyenera tidziwe kwati kawerenga chivumbuluso chapter 1 mpaka na chapter 18 ndi nkhani yonena kuti zikuchitika Khristu Yesu asanabwere. Okay, apa ndikumveka bwinobwino. Yeah, chinaisecho kumveka bwinobwino. Okay. Yeah. Ibirize. Okay, ndimanena kuti chivumbusano 3 ndi nkhani yoti zikuchitika Yesu Khristu asanabwere. Chifukwa chani? Kulaka kuja kukuonekera kuja kugonjetsa kuja ndizonena zoti anthu akuyenera kugonjetsa asanapite kumwamba. Tidakali pansi pompano tikuyenera kuti anthu tigonjetse mwa Khristu Yesu. Khristu amene ali mwa ife atithandize tigonjetse. Akatithandiza tikagonjetsa then ifeyo
atipangano kukhala chani, atipanga kukhala mizati. So ndikunaona ndetikaonano mu fundo zonsezi tipeza kunena kuti ino tikachoka pokhala mizati pali gawo lina ndalisiya mu chivumbulutso rafi mwinano imeneyonso tisungiyepo tsiku lina chifukwa kumusimusikwa tikamaliza kukhala mizati akunena kuti ino mulunguno alemba dzina lace makamaka pamphumi pathu. So tikaliona dzina limene lili sikhaleonera kuti mwina mulungu ayikapo kuti yehova pa nkhope pathu kapena kuti ayikapo dzina la yesu pa nkhope pathu kapena kuti ayikapo dzina la mzinda watsopano pa nkhope pathu. Komano muona kuti mu chivumbulutso chapter 7 chimene chikuyikidwa pa nkhope pathu chinena kuti muona kunena kuti ndikhalidwe lonse kapena kuti nature yonse ya munthu ipezeka kuti ikuonetsedwa mwandani mwa nkhani ya chipondija, nkhani ya chiyero, nkhani ya ubwino yotiona kuti khalidwe lonse la ndani la munthu lipezeka kuti mwa munthu kutani ikuonekera kotheratu. Munthu unoti sadzapezekaso kuti akufika mkoa ngaipereka basic chapter 3 verse 2 kunena kuti sadzatuluka muso sonyeza kuti pali kachitidwe kena kake kamene padakali pano pakakumachitika unati anthu akumapezeka kuti akulowa kena kusamapezeka kuti akutulukamo akumapezeka kuti akulowa akutulukamo ndikumano khristu akunena kuti izi sizidzachitikamo sakulonjeza khristu sizidzachitikamo palibenso kulowa kutuluka. Tena tikanenano nkhani ya kutulukamo ikutanthauza chani. Then manena kuti zade ndi chinthu chimene chimakhala ndi chokhazikika chidayimikidwa pa nyumba kunena kuti chisamasunthe chifukwa ikangosuna kuti nyumba ichaitani ipezeka kuti yagwa sichikhalanso nyumba yokhalamo zinthu. Ndoti mwanjaina mzati kumene kuli miyoyo ya anthu amene ali mwa khristu yesu akuyenera kuti afike pa point yonena kuti asamasunthe mwandani mwa khristu akhale kuti ndi wokhazikika malingaliro awo akhale kuti ndi wotheratu kuti okonzeka kotheratu lero sangakwanise makamaka kulingalira zina za ku dziko lapansi kapena kulowetsapo zinthu zina zimene zili zosagwirizana ndi ufumu wa Mulungu. Ichi ndeti kuyenera kuchizindikira kunena kuti ife chabwino ife makachisa mzimu wa Mulungu limwa ineyo pano padakali panopa patsala gawo lina limene khristu akuyenera kulichita kulimalizitsa mwa ife ndiyo kuti pangano ife kuti tikhale mizati. Panopa ndife makachisa koma pamene tili makachisa mupeza kuti si china chilichonse chimene mu malingaliro athu chili chokonzeka. Timapezeka kuti nthawi zina tikukamba za Mulungu koma timapezeka kuti pa nthawi yomweyonso tipezeka kuti tatulukamo tazisiya za Mulungu zija tayambanso kulingalira zinthu zina. Ndimakhapo ndi chithunzi nthawi ina yake nthawi ya mbuyo ndine chithunzi cha nthawi imene ndinali ya mbuyo ndimapezeka zoti ndikagona makamaka pa tsiku la sabata ndimakhala ndapemphera kuti Mulungu ndisalingalire ponso za dziko lapansi chifukwa munanena kuti mu Yesaya 58 kunena kuti tisalingalire za dziko lapansi tisakabenso za dziko lapansi zinthu za dziko lapansi. Ndiye ndimapeza kuti kupempha kuti Mulungu chonde malingaliro anga asapangenso zimene ndiye ndimapeza kuti ndagona ndikulotapo zinthu zimene zili zosiyana ndi nkhani ya uthenga wabwino. Ndiye ndikamadzuka ndimangokhala ndi podandaula kuti Mulungu bwanji zinthu izi zikuchitika mwina maloto anga osakhala bwino mwinanso ndipezeka kuti loko ndikucheza ndi anthu kumene malo moti ndizingocheza za khristu zokhazo kanyeweza kuti nthawi ina yake ndalowesapo nkhani zina zonena kuti za khristu kenako ndikapita ku nyumba kapena ndikakhala pandekha ndikapeza kuti ndayambano kumadandaula kuti abwe paja pasi ndinaonesere zina lanu ndinalakwitsa ndikhululukeni. So kumangokhala ndi ngati mali great ali apa ndalakwisa ndiye muona kunena kuti inde ine ndine kachisi umoyo wa Mulungu uli mwa ine chifukwa sizotonthoza kuti mene zachitika zimene zozo ndoti ine ndasiya kukhala kachisi no ndinebe kachisi wa Mulungu bali mwa ineyo komano ntchito ina yatsala ndiyonera kuti andipange ndiye kuti zinthu izizi zisamataniso zisamachitike mmoyo mwanga ndikhale okhazikika ndisamatuluke muso mwa Khristu ndikangokhala mwa Khristu ndizindikirire kuti sindingakwanisenso kulingalira lapasi sindingakwanisenso kukamba za dziko lapasi zonse zili chabe ndilisopanda pasha. Ndikumbukira nthawi imene timaona za zisankho zotsatira za zisankho zosatsimikizika matokokhala mwina almost 1 hour uli pa intaneti paja kumaona kuti wakuti zaenda paki izi zayichira paki izi zayichira paki ena akamaliza wajawapesi khandi creator ake seyizoda umakhala ndi kuona izizi zatipindira yani siyatithathisapo chani zimene zizi zimene umoyo wathu nthawi zambiri pambuka kumachitikira komano izizi ifikapo nthawi yonena kuti zidzatheratu pamene
tikamanena nkhani ya nzati sisi kutanthauza zonena kunena kuti tizikakhala pamalo pena pake special pokhazikika ndi mulungu pamene okay sikutanthauza kunena kuti tikayima pena pake ndi mulungu chifukwa mulungu alibe malo ena okhazikika pamene pali kachisi onena kuti apa komano ikutanthauza kunena kuti umoyo wa anthu amene ali mwa Khristu Yesu china chilichonse chimene azichita palibe ngakhale a minute kapena a second imene azalingalire zosiya moyo wa mwa Khristu kapena kuti sazatulukamonso makamaka mu ganizo lotsatiramo Khristu stepe ina iliyonse imene azikhala akuyenda china chilichonse imene azikhala akuchita azingokhala akuonetseramo ulemerero wa ndani wa ulemerero wa Mulungu uzikuonekera nthawi yonse komano padakali pano pamona kuti anthu timakhumba kukhala pamene pake zimangadika ini zangawithange mpaka anafika ponena kuti foni sagwiritsanso ntchito foni ngakhale loko ya keypad wayambirira mwina inaganizonera kuti mwina zamatachi nachani WhatsApp peza kuti ndi za satana komano panopa mpaka na ya keypad sagwiritsanso ntchito kumfuna yeyo ndiyoti ungachita kumpeza ku nyumba kuti izi ndi za satana so futono kumanena kuti kodi no iyeyo kukhala kuti sagwiritsa ntchito zimenezi zitanthauza kuti iye wake wonse wakumseka kotiyani koma timapeza kuti tikamaonabe kuti pali zina abezola kuchita zimene moyo wake amazona kuti sanachike konsekwanisi teno pali kukakamizika kwa anthu kumene akukuchita kunena kuti akumafuna kuchita zinthu zimene pa iwo okha sizingatheke kapena kuzichita lifomu pa umoyo wawo wa iwo okha zimene sizingatheke ntchito iyi ndi ntchito imene Khristu Yesu amalize yekha si ntchito yonena kuti mwina ayipanga koma Khristu Yesu yekha ayipanga mwandani mwa ifeyo kuti panga ifeyo kuti tikhale mizati imene iyonera kuti tisamatulukemonso mwanja ina panopa ndife makachisi komano tisamachokemonso mwa Khristumu makamaka mu malingaliro athu ifake muona kuti malingaliro athu amene alola kuika kuyenera kukonzeka kotheratu kunena kuti tikayimikidwa yapa apa Khristu kukhala yapa ndoti ife tizipezeka kuti tikufanana sitikusiyana muchina chilichonse china chilichonse ndi chotani ndichokwanira bwino lomwe palibe pena paliponse pamene tikuoneka kuti tatsalirapwe ndithu so tikupita ku gawo lakomalizira sindu mwina ndifunsebe kuti ndikupitirirabe kuvekabe bwinobwino chifukwa mwina network imapeza kuti Everything is okay. You're good. You're okay. okay chabwino tikufuna ndipite ku gawo lakomalizira kunena kuti Mulungu akufuna kumaliza ntchito yake yonse ndiwerenga Roma chapter 9 verse yake 28 ndi pali ntchito ina imene Mulungu yatsala yonena kuti ayitane ayimalize imene tikuyenera kuti panga ife kuti tikhale mizati yokhazikika yonena kuti isatulukemonso umomo mmene Khristu Yesu watiyikamo kuti tikhalemo. Roma chapter 9 verse ya 28 akuti pakuti Ambuye adzachita mawu ache pa dziko lapansi kuwatsiriza mwachidule. So lachichewa likuoneka choncha kuti Mulungu akuti Ambuye amene ali Khristu Yesu akuti adzakhala kuchita mawu ache onse pa dziko lapansi plus apo kuwatsiriza mwachidule kuzichita ngati finish up zinthu zimene zatsala zonse. Ndi tikaonapo zimene zatsala zimene Ambuye akuyenera kuti achite tiona kuti khalidwe lonse limene lili mwa iyeyo lipezeka kuti lilinso mwa anthu amene akumutsatira iyeyo. Tiona kunena kuti malinga ndi Efeso chapter 4 chapter 5 verse 7 kunena kuti Khristu akufuna kupange mpingo wopanda banga wopanda chilema kumene mungakhale loko mumayankhulidwe awo sipazapezekaponso ngakhale era ngakhale imodzi bodza silizaonekaponso chifukwa tikapitano chivumbulutso chapter 14 anthu onsewo amene alembedwa dzina la Atate pamphumi pawowa anthu amene ali mizati yakachisi ya Mulungu akunena kuti ingakhale pakamwa pawo sipazapezekaso bodza. Iwo ndi anthu amene analonda mwana wankhosa kunakonse kumene muka mwanja ina munjira chilichonse chimene analichita anali 100% kunena kuti panalibenso ngakhale second imene anthuwa amusiya Khristu pambuyo amusiya Khristu pambali nthawi yonse ali ndi Khristu step ina iliyonse imene akuyenda Khristu akutani akuonekera china chonse imene akuchita Khristu akutani akuonekera komano kuti tiyekeze ndi nthawi ino limene kuti mwina tikayankhula mwina
out of 100% ya zimene tayankhula timapezeka kuti almost 90 mwina ndi zimene akafuna Khristu chabwino anthu amene 10% timapezeka ndi zinthu zina zimene zili zachani za dziko teno komano ikuyenera ifike nthawi ineyo kuti pasapezekeponso zina zokhuzananso ndi zimenezi komano munthu akhale wothekera wokotheratu inati waumbika inati china chilichonse chimene iyeyo akuchita Khristu Yesu akupitirizapo kutani kuonekera 100% palibenso pena pake pamene akutani akutsala ndikhulupirira kuti iyi ndi ntchito ino imene akufunika kuti Khristu ayitani ayimalizitse mwa ife ndiye tikaonano kutsogoloko tiona kunena kuti mu buku ngati la 1 Tesalonica chapter 5 verse ya 24 akunena kuti iyo akuitana iniyo ali okhulupirika amene Yesu azachitani azachichita mwanja ina ifeyo tikungoyenera tiyembekeze kukhalabe mwa Khristu kunena kuti ntchito imene iyi yatsalayo ne kuti atipange ife kukhala mizati akhala kuyimalizitsa mwa ifeyo tisayione kuchedwa kwambiri tizindikire zoti Khristu Yesu amene ali mwa ifeyo chimene adanena azachikwaniritsa ndithu palibe chinthu chimodzi chokha chimene mawu ake palibe chinthu chimodzi chomwe chimene pa mawu ake amene adanena sitani sichikwaniritsidwa tikungoyenera kuti ifeyo ikhazikemo be yo ndimalize ndi esi kunena kuti kotino nanga ifeyo tikuyenera kuti tichite chiyani Akolose chapter 1 verse 26 ndi 27 imaliza imene verse imene imakhala kwambiri chimwemwe cha umoyo wathu makamaka pamene takhulupirira Kristu Akolose chapter 1 verse 26-27 ndiwo chinsinsi chinabisika kuyambira pa nthawizo ndi kuyambira pa mibadoyo koma anachionetsera tsopano kwa oyera mtima ake verse 27 kwa iwo amene Mulungu anafuna kuwazindikiritsa ichi chimene chili chuma cha ulemerero wa chinsinsi pakati pa amitundu ndiye Khristu mwa inu chiyembekezo cha ulemerero so tikaona kuti pali nkhani ya chinsinsi china chimene chinabisika makamaka pa nthawi inoyi komanso pa nthawi yonse imene takhala pa dziko lapansi komana akunena kuti chikuyenera kuti chinthu chimene chichitani chikwaniritsidwe kotheratu ndiye tikachiona chimene chichi akuchitchanso kuti aone ndi chuma cha ulemerero osowa ndani wa Mulungu ndiyo yoti Khristu apitirebe kukhala mwa ifeyo ngati chiyembekezo cha ulemerero onse mwina tikhoza kulekezera pamene pa tsiku la lero pa nkhani ya kodi mizati yakachisi yako ndichani kupira kuti samveka bwino ndithu ngati pali funso kapena ndamanga mwina zikhoza kubwera pemphere zikomo Mulungu wathu chifukwa choti munali nafe nthawi pamenenso tinali kukambirana za phunziro ili la chivumbulutso free verse 12 nkhani ya iwo amene alakika amene muwayese mizati ya mukachisi wanu tithandizeni beni Mulungu kukhulupirirabe mwa mwana wanu Khristu amene ali chipulumutso chathu tithandizeni beni kupita chitsogolo ndi kulimbikirabe makamaka muchina chilichonse chimene ife tikuyenera kuchita kuti tikhulupirirabe mwa inu Khristu mulole kufuna kwanu kuchitidwe makamaka mu tsiku la Sabata amene tikupitirizabe zinthu zambiri chifukwa cha dzina la mwana wa Yesu Khristu ayipempha ndi kusiya zonse za njala. Amen.